Itanyoe nyang hana seumah lé jahiliyah jameun na seumah lé geutanyoe. Trok bak leumo, trok bak kaméng na, trok bak iték na ureuëng seumah. Idan bak neupike na ureuëng seumah iték peue hana mi? Na. Pat taturi teungku ureuëng seumah iték, watée mugrib. Watée iazan di meuseujid, iazan di meulasah. Hayya 'alal falah. Mantong ureuëng inong bak geurupoh iték, lop, lop, lop. Ti, ti, ti. Nyan awak seumah iték. Igob i meulasah iseumah Tuhan, igob i meuseujid iseumah Tuhan, igob i rumoh ka iseumayang, igob nyan lam geurupoh iték, peue seumah. Ladôm mugrib na ureuëng agam teungoh gét ibang, teungoh gét nyan laweue leumo, teungoh geuteuk broh. Itamong leumo bak indai, ieu ka gét nyan, ya trét leumo. Ineuk tamong leumo saboh teuk ikheun bak ngon di leumo nyan, "Ho, bék tamong barangkaho meugilhong ngon." Icingeuk i leumo nyang teuh ngon, nyang teungoh teuk broh nyan. Ieu lé leumo i likot, hana iku ka. Adak hana iku sabang geutanyoe ka mugrib nyang pat. Teuh leumo sidroe teuk, apakah éh inoe keudeh teumalam. Trok bak leumo na taseumah. Di ureuëng RBT teungoh mugrib, seumah RBT, seumah Honda. Di ureuëng keumukoh lam blang, seumah boh ini bai, seumah perontok dan sebagainya. Berarti leubeh hayeue lom geutanyoe cara penyembahan. Ladôm bak keudè, nyan dub di bank di meulasah, di bank di meuseujid, hana teugugah hati meubacut, lalé bak meunonton TV dan sebagainya. Meunyoe meunan jahiliyah nyan sudah terulang kembali. Alèh nyan jahiliyah hana meupeue-peue, bék-bék ka mupake. Soe bi jahiliyah mupake. Di geutanyoe pih lawét nyoe ka lagèe nyan. Bék-bék masalah ka mupake. Meujan-jan ikalon lé ureuëng. Meunan ikalon trép bacut keu. Peue kalon keunoe? Na utang. Ka ngon awak nyan ka mupake dia. Rupanya hobi jahiliyah sudah terulang kembali. Insya Allah, Allah ka neubri izin bak malam nyoe lôn tuan ka hadir keunoe. Di likot di bak nyan, Lheueh pujoe dan syukur keu hadirat Allah, seulaweuet diiringi saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan keupada junjungan alam nyang malam nyoe teungoh tapeurayeuk uroe lahé droeneuh nyan, yaitu hana laén Nabi geutanyoe Khatimin Nabiyyin, peunutup segala nabi, la nabiyya ba'dah, hana nabi óh lheueh nyan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hendaknya rahmat dan sejahtera pula tercurahkan kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' tabi'in, para ulama mutakaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman takzim yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku sebagai pimpinan dayah nyoe dan keluarga droeneuh nyan. Semoga Allah melimpahkan taufik dan hidayah sabe-sabe kepada pimpinan dayah nyoe. Dan meunan cit kepada seluruh pimpinan-pimpinan dayah yang lain yang ka berhadir. Dan yang lôn tuan muliakan kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan dan teungku-teungku imum, khatib masjid, panitia dakwah. Istimewa cit keu panitia dakwah malam nyoe. Juga di samping nibak nyan kepada Bapak Geuchik dan kepada seluruh jajaran muspika, kepada hadirin wal hadirat, dan meunan cit kepada seluruh santriwan dan santriwati, aneuk-aneuk miet nyoe nyang malam nyoe ka dimeususah payah ipeugét acara nyang lagée nyoe rupa nyang cukup sangat luar biasa. Mungkin ubena lôn tuan jak-jak dakwah malam nyoe hayeue that-that podium. Mi meutuwah ayah yang berbahagia. Malam nyoe teungoh tacerita keu lahé Nabi. Insya Allah teuk tacerita. Lôn keumeung tanyong bak droeneuh ilée mi, na teuingat neulahé Nabi neuhat? Cok uroe. Nabi teuh lahé cok uroe. Bu, lahir Nabi itu apa pagi, apa tengah malam, apa cot hari, Bu? Lahé Nabi karab su, na pakat deungoe cerita lahé Nabi malam nyoe? Nyang keuh karab suboh untuk tacerita. Inoe tacerita pula ini lé. Sebab jih bubak watée detik-detik droe nyan hinan cukup berkesan cerita. Mi meutuwah ayah yang berbahagia. Malam nyoe lôn keumeung peugah ilée keulebihan ureuëng peugét dakwah. Panitia aneuk miet nyoe ka hék ipeugét nyoe kan, dub na pahala ngak teurangsang geutanyoe untuk peugét dakwah. Geupeugah lam kitab Yannah. Lam kitab Yannah jilid 3 dalam geupeugah. Saboh seujarah geupeugah lé sidroe ulama nanggroe Yaman, nan gobnyan Imam Yafi'i Yamani. Geupeugah lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong nyang jipeusapat syedara-syedara jih, teumasok lagée buet ureuëng dayah nyoe malam nyoe ka geupeusapat geutanyoe mandum keunoe. Li ikhwanan, syedara-syedara jipeusapat. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Geuseudia khauri. Walaupun droeneuh nyang trok hana meurumpok khauri, tapi kamoe bunoe nam padum-padum droe ka lheueh khauri. Alheuh nyan wa akhla makanan, menyediakan tempat. Geupeugét podium lagée nyoe rupa, geuseudia, geusewa sound, geupeudeb lampu, geuseudia tenda, walaupun ala kadar, nyoe ka menyediakan tempat. Alheuh nyan wa amala ihsanan. Meusapat geutanyoe malam nyoe tujuan untuk peubuet saboh keubaikan. Sehingga ngon awak meusapat geutanyoe nyoe sara sababa li qiraati maulidir rasul. Jeuet keu saboh seubab taceurita teuntang Rasul. Nyoe singoh ureuëng peugét dakwah, ureuëng dakwah, ureuëng deungoe dakwah, ba'atsahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat ma'as sadiqin, sapat ngon nabi-nabi. Nyan kalon keuleubehan ureuëng peugét dakwah. Alheuh nyan wasyuhada, sapat lom ngon ureuëng syahid-syahid. Jadi singoh namiet-miet muda nyoe, nyang item-item peuduek dakwah, dong sajan ureuëng syahid. Geucukéh lé ureuëng syahid, "Hai, awak kah hantom mat beudi jameun peue pasai dong keunoe." Seuôt namiet muda-muda peuduek dakwah, "Kamoe dah hana mat beudi na peuduek dakwah." Rupanya pakon peuduek dakwah meurumpok pahala syahid, karena dakwah nyan misi para rasul. Dakwah nyan ubena nabi mandum geuba dakwah, sehingga brat tantangan dakwah. Nabi geutanyoe bak geuba dakwah payah geutinggai nanggroe geuh, payah geutinggai kota Meukah, geuhijrah u nanggroe Madinah. Para sahabat harta korban, teunaga, bahkan nyawöng geuh abéh deumi bak peutheun dakwah. Rupanya brat risiko dakwah, maka jelas geubilah pahala sapat ngon ureuëng syahid. Alheuh nyan wasalihin, sapat lom ngon ureuëng saleh-saleh. Pat teumpat Teungku, wa yakunu fi jannatin na'im, teumpat jih dalam syuruga Jannatun Na'im. Amin ya rabbal alamin. Nyan keuleubehan ureuëng peugét dakwah. Teuma meunoe, bak tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyang leubeh peunteng, ikheun lé ureuëng kheun meunoe kheun-kheun aneuk miet. Nyoe teuma lôn kheun keu phon sagai, bék neuharab lom teuk na lom ukeue. Ipeugah lé awak nyoe meunoe. Oh, seunang até tarasa. Tanyoe bandum syedara tasambot uroe lahé Bang Ulée nyang mulia. Di dalam buleuen Maulud tasambot deungon rela, berkorban-berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban-berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga berkorban-berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban-berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Rupanya peureulée peungorbanan untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Keupeue? Sebab demi seseorang yang kita cintai memerlukan pengorbanan. Meunyoe han tatem berkorban, jangan cinta-cintaan. Nyo, sidroe aneuk dara ijak ngon sidroe aneuk agam, iba lé aneuk agam boh bak dakwah, boh bak piasan malam. Teungoh ijak-jak trok ban trok bak teumpat dakwah, ikheun lé aneuk inong, "Bang, kacang." Ka ibloe kacang siteungoh kilo. Habéh kacang ikheun lé inong, "Bang, ka u." Peurutang. Ka peurutang dua boh jeuet. Habéh peurutang ka jula, "Bang, ka deuk lom jagong." Jagong lhèe boh jih. Teukeunong woe bang sang kaneuk teungeut ka jula keuratendeng. Pokok jih pajan jithèe droe na agam singoh beungoh watèe neuk jieb ié ka tan lé sen. Bah ilhuak langkeh ka hana lé péng, "Oh ma, barô ongkoh ék woe bandua bak keu jih beuklam." Habéh péng teubina keupeue? Demi seseorang yang kita cinta. Banyak perlu pengorbanan. Seorang penyanyi Malaysia bercerita tentang cinta. Sidroe penyanyi Malaysia bernama Amy. Nan tupat lé Malaysia? Hana. Arak lancok keudeh lom. Kiban taneuk peugah inoe. Meunoe ikheun. Ikheun lé Amy makna cinta, lôn keumeung peugah makna cinta untuk menyangkut cit ngon keujadian malam nyoe. Ipeugah lé Amy meunoe, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Rupanya demi cinta ureuëng rela berpisah ngon raga. Nya. Sidroe aneuk muda buet beungoh jak meukat eungkot. Teuntèe tiep-tiep beungoh bak punggong Honda raga eungkot. Tapi keubeutulan uroe Sabtu, ikheun lé sidroe aneuk dara, "Bang, singoh Minggu." Oh, ka beutôi uroe nyoe Sabtu, soe peugah Jumat lom. "Kon bang, singoh uroe Minggu tajak u Batèe Ilik lah." Beudôh aneuk agam ban beungoh jirah Honda isampôh ngon gleh jiboh kit macam dum, ikheun bak raga eungkot, "Raga, selamat berpisah." Neuba inong keulutok siat Batèe Ilik. Rupanya demi cinta. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, ikheun lé aneuk miet muda, kalau cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa Indomie. Seuôt aneuk muda laén lom, kalau cinta sudah terpadu, tungkiek di telinga seolah-olah susu. Tapi, nyang lôn keumeung peugah malam nyoe kon cinta nyan. Malam nyoe tajak keunoe taduek lam abée. Taduek bak tanoh, taduek lam embon, adak sijuek-sijuek bacut, adak hugôp-hugôp han ka jitreun ié reuôh. Malam nyoe terasa nikmat. Pakon? Karena malam nyoe na sidroe ureuëng nyang keu soe cinta neuh? Tahu keu lôn. Keu Rasulullah. Neupeugah lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe mantong nyang cinta keupada lôn dan lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuruga. Malam nyoe mikon hana patéh neulop kitab eunteuk. Malam nyoe geuceurita lam kitab, setiap ada acara-acara peurayeuk uroe lahé Nabi, maka bak watée baca seulaweuet pakon geuyue dong mandum geutanyoe. Sabab asai na nyang lagée nyan, roh Rasulullah teutap hadir. Nyan roh Nabi geujak na sajan geutanyoe malam nyoe serta para malaikat, geukheun bak malaikat, "Malaikat, ka kalon, nyan umat-umat lôn, ipeurayeuk uroe lahé lôn, nyan teungoh ipeugah keu seujarah, ipak ureuëng deungoe jih, ka nyang taat that teungoh deungoe, tuléh mandum, tuléh." Geutuléh lé malaikat, geutuléh mandum. Teumasok bak Nabi, sinong jih teungoh meucewek, tuléh cit. Ijih meukleh singoh, han meurumpok kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sabab bak Nabi, "Man azama maulidi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Soe mantong nyang peurayeuk uroe lahé lôn, lôn na lah nyang akan bi syafaat, peurtolongan keu ureuëng nyan bak uroe yaumil qiyamah. Nyang keujeuet geutanyoe mandum geutusoe lé Nabi nyoe. Hadirin mi meutuah ayah yang berbahagia. Buka, lôn keumeung peugah keuleubehan ureuëng peurayeuk-rayeuk buleuen lahé Nabi. Di dalam kitab Yanah geuceurita lom, di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, watée gobnyan jeuet keu raja bak watée nyan, rupanya na sidroe aneuk miet muda, na sidroe aneuk miet muda mi meutuah, buet aneuk muda nyan adak bahasa geutanyoe lawét nyoe, buet jih tukang peugleh-peugleh WC gob. Watée WC ka peunoh, nyan tugaih jih pusoh. Bagian ekspor impor ék lah jih. Nyan buet di aneuk muda nyan. Tapi aneuk muda nyan mi meutuah, Asai ka troh buleuen Maulud, isôk bajée gleh, jisôk bajée gleh, jiboh budak, maksud jih, jihias droe aneuk muda nyan, jikoh ôk ngon paneuk, jipeugleh droe, seunang that até. Alheuh nyan watée na keuleubehan, watée na keuleubehan aneuk muda nyan jimeuseudeukah, ipeurayeuk uroe lahé Nabi. Nyang niet lam até jih peurayeuk uroe lahé Nabi. Rupanya bak saboh uroe meumeuninggai teuh aneuk muda nyan, Teungku. Watée meuninggai aneuk muda nyan, meusidroe hana ureuëng jak. Ka sikhan uroe hana soe jak meusidroe pih. Rupanya meugeudeungoe teuk su di langét, meulumpah raya su. Meunoe meusu, "Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu aziz." Wahai ahli nanggroe Basarah, keubeutulan keujadian bak nanggroe Basarah. Hai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, beudôh gata mandum jak, wasyhadu, dan saksikanlah janazati, seorang jenazah wali min auliyaillah, seorang wali daripada wali Allah, fa innahu aziz, dia di sisiku sangat mulia. Ubena ureuëng gampông meuya geuteuk teubak su i langét. Até tanyoe asai ka su i langét barô ya teuh. Nyang keujeuet dua uroe teuk nampah dakwah bék lé lagée nyoe, tasiwa son, taikat bak punggong helikopter, tajak dakwah lam gampông. Syedara-syedara, neujak meuseujid, neujak meulasah. Nyang kaya sang ureuëng. Teuingat lôn ureuëng di gampông lôn jameun, toe-toe gampông lôn. Sidroe ureuëng ka cukup sulet akai geuh. Rupanya gobnyan ka keuh asai jok jak u keudè, nyang rayeuk su gobnyan lam kawan, nyoe peugah haba lé keu gobnyan. Ka keuh bak siuroe hawa geukeu apam. Antom neudeungoe apam. Hawa geukeu apam, geuwoe u rumoh, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, tapeugét apam." Soe peurumoh geuh, "Hana kutu'oh, ilôn peugét apam." Oh, ma cukup hawa, aku kiban cara. Rupanya, ikeue meuseujid na keudè dominan. Rupanya jameun keu hana listrik, ekonomi pane na TV-TV teuma. Di ureuëng asai lheueh seumayang Maghrib, keunan geujak, geujak duek-duek peugah haba, ampek ngon jula keudeh barô woe. Rupanya karena gobnyan hawa geukeu apam, ilikot keudè nyan na bak kayée manyang sibak. Rupanya gob ijak seumayang Maghrib laju, gobnyan hana geujak seumayang Maghrib. Meugeuék tincong bak kayée nyan, ilikot keudè. Meunan lheueh seumayang Maghrib ureuëng ka ijak u keudè teungoh duek-duek ka teunang bacut ka malam, meugeumeusu teuk i wateuh, tincong bak kayée di wateuh. Apam! Apam! Na meutujoh goe geukheun-kheun apam. Mandum ureuëng lam keudè kon teubiet mandum geujak tanyong pat su, pat su. Gobnyan ilikot geutreun laju geuplueng lam kawan geujak tanyong bak ureuëng, "Hai, na ka deungoe su tanyoe?" "Na, peue su?" "Apam." Geukheun lé gobnyan, "Ah, berarti geutanyoe lam gampông payah khauri apam." Nyang mungken su i langét. Aku bina ureuëng gampông khauri apam mandum ba apam saboh-saboh tabeusi sapo. Rupanya cit taeun budok nyan meusu. Ka keuh? Di ureuëng masa nyan cukup ya ban geudeungoe su di langét, geubeudôh ureuëng gampông geuplueng mandum chik putéh, tuha muda putéh, hitam, ijo, sukla, nyang capiek, nyang buta. Beudôh jak keunan, jak cok aneuëk muda nyan, geujak seumanoe, lheueh geuseumanoe geupeugapan, geuseumayang dan geutanom. Watée lheueh geutanom teuk malam ban saboh gampông teungku, geumeulumpoe di ureuëng gampông, geukalon aneuëk muda nyan dalam saboh istana nyang cukup hebat. Istana nyang cukup lagak. Aneuëk muda nyan pih cukup tari, bajée-bajée jih cukup lagak, alheuh nyan makanan cukup mangat-mangat. Geutanyong lé ureuëng gampông mandum saban geutanyong, "Ya fata, bima nalat hadhil fadilah?" Hai nyak eu, dak pasal tanyoe, aneuëk muda eu, ngon peue ka rumpok keuleubehan nyang lagée nyoe rupa? Iteu'oh lé aneuëk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi," deungon lôn peurayeuk uroe lahé Nabi. Oh man, subhanallah, sangat simpel pekerjaannya. Bék ôk sagai amalan jih, seunang até sagai antai troh buleuen Maulud, jipeugleh-peugleh droe, dub nan geubri balasan lé Allah. Nyang keujeuet malam nyoe, geutanyoe ka lheueh tasôk bajée gleh, ka lheueh taboh beudak lam inong-inong. Geutanyoe lagam pih ka lheueh tasôk bajée-bajée lagak malam nyoe. Nyang tujuan geutanyoe untuk peurayeuk uroe lahé Nabi, seumoga Allah geubalah lagée geubalah keu aneuëk muda nyan. Nyan ban geuceurita lam kitab, tameulakée bak geutanyoe bak Allah beulagée nyan. Alheuh nyan gura lom keujadian di masa Khalifah Malik bin Marwan. Gobnyan pimpinan, gobnyan mat-mat keurajeuen bak watée nyan. Rupanya sidroe aneuëk miet muda galak baplueng-baplueng guda teungku. Baplueng-baplueng guda, adak jinoe baplueng Honda lah. Teuma jameun pane Honda. Adak jinoe kan macam dan mi muda ka seupôt kacok Honda tabong balap ladôm Yamaha Post One jameun ataupun Yamaha biasa ataupun na cit hadra aneuk muda meunoe jih ateueh seupôt jih ka keunong bajée-bajée Amco, siluweue Favo, silop Mirado, rukok Marlboro, keh Jipho, jeuem Seiko, Honda, Honda Pro, ôk Karebo, nan Abang Dul. Teuma jameun pane Honda, guda, aneuk nyan aneuk yatim. Mui baplueng-baplueng uteuk guda, kucugrup, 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 bak baplueng-baplueng guda, di guda uroe nyan pih cukôp seumangat jiplueng. Cukôp mangat jiplueng guda, kucugrup, seumangat that jiplueng. Di guda meutuwah pih lagée keunong jamu cap monyet dua keudeh. Bak jiplueng, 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 rupanya Khalifah Malik bin Marwan na aneuk inong geusaboh, meulumpah tari tok nyan saboh. Ka keuh di aneuk dara geuh nyan, seupôt uroe nyan, iteubiet keudeh u luwa istana, ineuk koh jalan blah radek. Di guda nyan cukôp teuga jiplueng. Rupanya jitarek-tarek guda nyan han jitem dong, di guda meutuwah ineuk rem, hana pakai rem cakram. Jiplueng laju-laju, meujigil ho teuk aneuk dara nyan. Blak jigil ho, watée jigil ho keunong bak dada, is dead. Hai nan doa is dead, bahasa Inggris. Bahasa geutanyoe is dead, duduk di keudè makan krepet, mati lampu, teumamus karet-karet. Ka maté. Lam maté aneuk dara nyan ibeudôh teuntra bak watée nyan krup jidrop. Aneuk muda nyan diba u istana. Watée troh u istana, ilapor bak khalifah, bak raja. "Raja, nyoe pat. Aneuk muda nyoe ka jigil ho aneuk droeneuh ngon guda jih dan aneuk droeneuh ka woe bak Allah." Ban geudeungoe lé khalifah, hu muka geuh. Cukôp beungéh khalifah. Geukheun lé khalifah, "Hai aneuk muda, na kateupeue peue balasan nyang cocok keu kah?" "Hana, ya khalifah. Kah pih harus maté sabab aneuk lôn ka maté." Ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya khalifah, neupeumeu'ah, ya khalifah." "Hana meu'ah-meu'ah." "Ya khalifah, hana kusaja." "Hana kasaja, kadang kapeukho." "Hana, ya khalifah, guda hék kutarek-tarek, kupeudong han item dong, ya khalifah." "Hana meu'ah, kah harus maté. Singoh lheueh aneuk lôn kuseumiyueb, poh 2 uroe, kah akan kuba ukeue bak tanoh lapang, ukeue masyarakat, akan kukoh takue dikeue masyarakat." Ka keuh sabe-sabe lakée, "Ya khalifah, neupeumeu'ah, ya." "Hana meu'ah." Dudoe kareuna hana geupeumeu'ah raja, cukôp beungéh aneuk geutok nyan saboh jibloh ngon guda. Ka keuh kheun dudoe aneuk muda nyan, "Ya khalifah, meunyoe cit hana neupeumeu'ah lôn, neubi idin siat lôn keumeung woe, lôn keumeung jak lapor bak mak lôn, sabab ayah lôn hana lé dan mak lôn tinggai sidroe, gobnyan ka tuha. Lôn jak lapor bak gobnyan bahwa singoh neuneuk koh takue lôn, lôn takot hék geupreh lôn i rumoh, lôn hana lôn woe-woe." "Oh, hanjeuet," kheun khalifah, "ka keuneuk peungeuet lôn, ya." "Han, ya khalifah. Hanjeuet." Rupanya na sidroe ureuëng lam kawan geukalon aneuk muda nyan sabe geu-eu hi aneuk muda nyan. Meunurot bak hi jujur. Ata meunoe sigoe-goe kan taturi hi ureuëng jujur. Nyang keujeuet ikheun lé awak nyoe wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Artinya hi sidroe ureuëng bisa tateuba akai meunyan jan. Itu nyang ban ta-eu ureuëng meusti misé geuraya, meubeurewok panyang meunan, ôk hana meu'oh taoh, tingat laju nyang peurampok. Ta keu meunan idéh, ban ta-eu ureuëng gleh-gleh bacut, ija krông hana pri-pri, hinan bak teras meuseujid geubalek-balek, bak tapike-pike ureuëng malém, padahai reuncana geuneuk cu ampli meuseujid. Na cit model meunan. Nyang keujeuet geukheun lé ureuëng jameun meunoe, takrif ureuëng jameun, pancuri u neukrot bak ulée, pancuri tubée meubulée dada, pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam paya. Tapi kon mandum meunan. Bék enteuk lôn kheun pancuri u neukrot bak ulée, pancuri tubée meubulée dada. Woe rumoh eunteuk woe dakwah, abu aneuk miet geusut bajée, dada geumeubulée, meuyak tunyok-tunyok, pancuri tubée awai. Wab tawoe dakwah ka mupake, padahai nyang reuncana dakwah ureuëng mupake beugét. Rupanya ureuëng-ureuëng gét reuek mupake. Meunyoe meunan mi, ka keuh di ureuëng nyan geukalon sabe teuh aneuk muda nyan. Watée geu-eu teuh aneuk muda nyan, nyoe hi aneuk muda nyoe jujur. Geutunyok jaroe. "Ya khalifah, nyoe pat. Neutulông bi idin siat keu aneuk muda nyan." Geukheun lé khalifah, "Meunyoe iplueng baki?" "Meunyoe iplueng, ya khalifah, singoh neucok lôn keu geulantoe, neukoh takue lôn dikeue masyarakat." Geutanyong lé khalifah, "Nyoe meunan?" "Nyoe, ya khalifah." Rupanya na ureuëng laén di likot, geucukéh ureuëng nyan. "Hai, Ikah ka jamin gob na katusoe? Hana, hana jah hana katusoe jamin laju, sang hana keuneuk pajoh bu singoh lé. Nyang bèk an bu cok uroe, bu beungoh ka teuma lé. Geuseuôt lé geuh nyan, meunyoe ka ajai lôn bak buya han lé bak rimueng. Ka keudroe teuh di khalifah piro geubri idin. Geukheun lé khalifah, meunyoe meunan jak woe laju, tapi ingat, singoh gisa keunoe, kareuna lheueh aneuk lôn lôn sumiyueb, gata akan lôn ba u lapangan, gata akan lôn pancong di hadapan masyarakat. Ka jeuet ya khalifah meunyoe ka neubri idin. Neubri idin keu lôn. Iteugom ureuëng nyang jamin bunoe, Teungku, neubri idin lôn, ka neujamin lôn Teungku. Geutôi lé ureuëng nyan. Ka jeuet hai aneuk muda, tapi singoh tagisa lom, meunyoe hana tagisa lom, ka keuh tinggai KTP sagai. Ka keuh beudôh aneuk muda nyan meujak woe teuh. Iwoe ilapor bak mak ai. Mak, lôn ka musibah, mak. Peue musibah, yak? Lôn ka lôn gilho aneuk raja ngon guda dan lôn ka idrop, mak. Lôn ka idrop ka kawoe lagak? Meunoe, mak. Lôn ineuk koh takue, mak. Lôn ineuk poh maté. Dan singoh, mak, cok uroe lôn akan dikoh takue. Nyoe lôn woe nyoe, mak, kareuna na ureuëng jamin hideh sidroe. Meunyoe hana lôn gisa, singoh ureuëng nyan akan maté, mak, keu geulantoe lôn. Geuseuôt lé mak, "Alah, ya aneuk meutuwah, kupeugah bak kah singoh ban beungoh neueu gisa laju keudeh, bèk sampai maté gob sidroe teuk ngon wab gata." Cukôp warah mak. Pakon lôn kheun warah. Adak meusangkira aneuk geutanyoe meusi, beudôh aneuk geutanyoe, iba plueng honda keudeh trok u Jeunieb. Pum, ipok aneuk camat sidroe, meudrop di deh. Ka maté aneuk camat meusi. Iba kuanto Koramil reuncana neuk sak lam peunjara. Dudoe lakée idin untuk iwoe keunoe siat. Ah, keu dudoe na ureuëng jamin inan sidroe teungku-teungku imum ka bah iwoe siat, singoh gisa lom. Meunan troh rumoh, ipeugah bak mak, "Mak, lôn ka musibah." "Pakon, yak?" "Ka lôn pok aneuk camat ideh di Jeunieb." "Mak, kah hana idrop?" "Lôn ka idrop, mak, ka KTP ka itheun, reuncana lôn ineuk pasaho lam peunjara. Teuma uroe nyoe lôn woe na teungku imum sidroe geujamin, meunyoe hana lôn gisa singoh teungku imum nyan isak lam peunjara." Peue geutôi lé mak geutanyoe, "Aneuk eu, kupeugah bak kah Medan luwah that, ka plueng meugadôh keuh." Mai teungku imum jih mak, peue ka pike that na cara yah keu kah. Itanyoe meunan teungku jawaban. Buka. Rupanya hadirin mi meutuwah ayah yang berbahagia, ka keuh singoh ban beungoh di aneuk muda nyan. Lheueh seumayang suboh ibeudôh iteugom mak ai, ilakée idin, "Mak, nyoe pertemuan terakhir geutanyoe." "Ajeut aneuk meutuwah, lôn meudoa keu gata beuseulamat aneuk. Teukeudi han meurumpok lé donya, tanyoe tameurumpok di akhirat singoh aneuk." "Jeuet mak." Meudôh ibeudôh aneuk nyan jitreun jidang bak babah reunyeun. Ikalon keue keudeh u barat, sira jikheun lé aneuk muda nyan, "In khalasani Allah min hadzihil waqi'ah jasimah, a'mal walimah li ajlin maulidin Nabi." Dak bahasa geutanyoe meunoe, "In khalasani Allah," jika Allah membersihkan diriku, membebaskan diriku, "min hadzihil waqi'ah," daripada kejadian nyoe, "a'mal walimah," lôn khauri, "li ajlin maulidin Nabi," karena maulud Nabi. Ibeudôh aneuk muda nyan dibeurangkat. Rupanya diraja ka lheueh mandum dumpeue ideh aneuk muda nyoe teungoh ijak kareuna jih jiôh. Sehingga diraja ka geucok peudeueng sikrek ka geuwét-wét lam istana. Teuingat geuh meunyoe kuteumeung aneuk muda nyan kon meutakue kukoh kutek-tek bancoe keuneuk peugah keu Indomie. Dak basa geutanyoe cukôp beungéh geuh. Rupanya ka keubak geupreh-preh raja ka meuhom geuh. Dudoe ikheun lé teuntra nyang jaga bak babah pintoe, "Ya khalifah, puk, pat aneuk muda jih ka trok igisa ngon guda." "Oh, yue tamong laju keunoe, bangah bayeue." Ka keuh meunan trok, ibuka pintoe, icok aneuk muda nyan ipeutamong u dalam, ban peutamong lam istana, geukalon lé khalifah. Ban geu-eu lé raja, teukhém raja teungku peudeueng-peudeueng rot bak jaroe. Geubeudôh geuteugom geuwa aneuk muda nyan. "Oh man aneuk meutuwah, aneuk meutuwah, silakan neuk, piôh, piôh." Sehingga geukheun bak lén dayang istana pembantu-pembantu, "Cok makanan, cok minuman nyang mangat-mangat, bi keu aneuk muda nyan." Di ma aneuk muda nyan ka keuh hana pajoh-pajoh. "Pajoh nyak, pajoh." Ingat di aneuk muda nyan, teuh keuneuk waba kireuh, teuh barô taba ampeuen. Adak tapajoh hana jeuet lé keu makanan, siat teuk cit ka habéh teuh. "Pajoh nyak, pajoh." Sehingga teukhém raja, geukheun lé raja, "Aneuk eu, peue sihé nyang na bak gata hai yue that?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "La ya khalifah, wallah, demi Allah, bak lôn hana sihé." "Man meunyoe hana sihé, peue pasai cit, 'oh lheueh lôn kalon gata, sang-sang gata aneuk lôn ka udeb lom. Meunyoe meunan peue amalan nyang na bak gata nyan, ci peugah nyak beu, bagi ya beu." Tu aneuk muda nyan, "Hana sapeue ya khalifah na. Hana ya na. Hana ya na. Ha, na." Ka keuh iseuôt lé aneuk muda nyan, "Nyang na peugah, nyang hana keupeue peugah ri. Meunoe ya khalifah, nyang na bak watée lôn jak di rumoh lôn lakée idin bak mak, lôn dong bak babah pintoe keu barat, sira lôn kheun, 'In khalasani Allah min hadzihil waqi'ah jasimah, a'mal walimah li ajlin maulidin Nabi.' Meunyoe lôn uroe nyoe bebas bak jaroe droeneuh, hana tuntutan sapeue, lôn meukhauri keu maulud Nabi, nyan nyang na lôn peugah." Oh, meunan. Geuculok jaroe lam kéh, khudz alfi dinar bi barakatin Nabi. Dan basa geutanyoe cok 10 juta ngon beureukat lahé Nabi. Jak woe laju keudeh. Gata ka bebas bak uroe nyoe. Alah hana geukheun lé raja, cok 10 juta, ongkoh gilho aneuk kèe ngon guda baroe. Jak woe laju. Nyang peureulèe taneuk peugah Teungku meutuah, ci beu ôk keusimpulan hai mi eu. Ngon wab reuncana ineuk khauri mulod, Allah Taala geubri lhèe boh keuleubehan keupada aneuk muda nyan. Nyang peurtama, tuboh jih seulamat daripada ancaman. Nyang keudua, nyawöng jih meuseulamat. Meutamah umu. Nyang keulhèe, rezeki meutamah. Nyan tameulakèe bak Allah. Ngon tapeurayeuk mulod bak malam nyoe. Tameulakèe bak Allah, beuseulamat tuboh teuh daripada bala. Alheuh nyan beugeubri beureukat umu, nyang keulhèe beumudah rezeki. Nyan mi meutuah ayah nyang berbahagia. Nyan tapeugah keuleubehan mulod ilèe. Teuma malam nyoe taneuk peugah cit keu ceurita lahé Nabi. Ata meunyoe na taceurita lahé Nabi, cukup rayeuk pahala. Adak teukeudi ka lheueh neudeungoe-deungoe barokon, tapeugah lom. Ata meunoe ladôm brat that tuwoe. Na nyang pernah keujadian ureueng lakèe seudeukah lam moto, ureueng buta. Geuék lam moto geulakèe seudeukah, meunoe hai mi hai. Lôn-lôn teukhém lôn. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Tah Nabi Muhammad, tah Rasulullah. Lagèe ureueng datang nyang hai na jeuet Fatihah. Hana kutu'oh ilôn Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Oh, dah waladdallin je ko. Padahai kan saboh ya. Sampai lôn hôi, lôn cukée, lôn jok seudeukah, lôn peugah, lôn sah bak ureueng nyan. Teungku, Nabi Muhammad aneuk Abdullah. Oh, ilôn ka biasa Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Salah nyan Teungku. Hana geupatéh, geubeudôh geujak yue laén. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Itu ya orang tu siluweue di dekhim. Puakan. Nyang keujeuet payah taulang lom, kadang ka tuwoe. Ata macam-macam, you know. Leubeh-leubeh Muhammad nyang teuh ilèe. Sebab lawét nyoe Teungku le that. Kon meumasa Nabi mantong, rupanya ilheueh masa Nabi uroe jih, le nabi-nabi, ureueng-ureueng laén nyang tiru-tiru droe peugah Nabi lom. Alheuh nyan dudoe, na lom di Amerika, sidroe ureueng bernama Mirza Ghulam Ahmad pernah mengaku diri sebagai nabi cit nyang ke-26. Saban lagèe baroesa jih, geupeugah lam kitab keunan, watèe keuneuk kiamat donya, geupeulahé Imam Mahdi lé Allah. Keunan geupeugah lam kitab, ya. Nyang Imam Mahdi nyan geujak peukong agama Islam lom, geujak peubeutôi Islam nyang sesungguhnya. Rupanya baroesa ka ilham i Jawa, ka na si Mahdi pungo saboh. Ka iba aliran baru, ka jitiup lé Kapolsek idéh daerah jih, ka jitiup ka lam uteuen lheueh. Meulikot nyan ka na lom sidroe teuk rinong hana waras, Lia Eden, ka ba agama baru. Alheuh nyan ka na lom, baroesa ipat di Denmark ka gabuk ngon masalah dikartunkan Nabi Muhammad. Jadi rupanya macam-macam. Nyang keujeuet payah peugah Muhammad nyang teuh, taulang seujarah malam nyoe, ngak bèk silap ureueng Muhammad nyang teuh. Yoh gohlom lahé Muhammad, tapeugah yoh gohlom lahé lé. Bak watèe nyan na saboh jameun geuboh nan jameun jahili. Hai nyak. Lôn keumeutanyong mi bak aneuk droeneuh dub na carông i ka bak ibeuet. Hai nyak hai. Yoh gohlom lahé Nabi na geuboh nan jameun jahili. Eunteuk takheun jahiliyah. Na beda nyan? Na beda jahé ngon jahiliyah, na beda? Jauh that beda. Jahé, jahiliyah, Ramuli, Ramulah. Na beda? Beda. Pakon Ramuli ureueng A, Ramulah ureueng I, Hanafi ureueng A, Hanifah ureueng I, Sapi ureueng A, sapi leumo hai bangai. Ureueng agam reuh. Ulang, ulang. Sigoe teuk, jahé, jahiliyah. Tapi ada yang mana miet dang-dang teungoh ni. Jahé, jahiliyah. Ramuli, Ramulah. Ramuli ureueng A, Ramulah ureueng I, Hanafi ureueng A, Hanifah ureueng I, Sapiah leumo I, Sapiah mak keuh. Sapiah leumo inong. Bèk that ada nyang na miet. Roh keu geutanyoe keu leumo. Ah, mi eu, lôn peugah keu jahiliyah beu ôk mi. Lôn peugah keu jahiliyah beu jôn. Seungab ya, beu? Ah, uno purnoma keu Melayu. Nam-nam rutoh thon lôn Nabi Isa. Tan lé agama di dalam alam. Jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malu lé dum manusia. Agam ngon dara ka lagée hewan. Han soe turi lé akan Po teu Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan, lam jahiliyah nibak masa nyan, han muphom sapeue ka dimupake, kuéh ngon dengki kon wayang-wayang, minuman arak deungon brandy, sina ngon judi rata jeuet simpang, sina ngon judi rata jeuet simpang. Di ureuëng inong sayang bukon lé, ka jeuet keu budak barang beulian, ka jeuet keu barang ureuëng meuneukat. Toh-toh nyang meuhan hajat si agam, toh-toh nyang meuhan hajat si agam. Nyang dara-dara nyang tari-tari, jimeunir kupi di dalam cawan, jimeunir kuéh di dalam cupé. Watée han lé diseumpam sinan, watée han lé diseumpam sinan. Rupanya jahiliyah jiseumah patong beurhala. Ipeugét aneuëk-aneuëk batée u bibir raya lheueh jipeuet-peuet dudoe seumah. Alèh nyan peue nyang meukaleueng iseumah? Meukaleueng mata uroe, mata uroe iseumah. Alèh nyan i-eu apui raya, apui pih seumah. I-eu bak kayèe raya, bak kayèe seumah. Alèh nyan jahiliyah nyoe hai mi meutuah, ipeugét na nyang kaya-kaya peugét dari méuh Tuhan seumah. Alèh nyan nyang gasien lom peugét dari pirak, nyang gasien lom peugét dari meurtega. Iseumah ka han ék seumah lé dudoe iwiet boh idong Tuhan ipajoh. Iwiet pha Tuhan ipajoh, iwiet akhé Tuhan. Di Tuhan nyang ipeugét nyan meunyoe ipeuduek lam uroe tarék, akhé lam uroe tarék. Hana geuteupeue asai meuyue bak u pih tarék uroe. Meunyoe teukeudi lam ujeuen ka keu lam ujeuen Tuhan nyan. Teuma meunoe Teungku meutuah, jahiliyah jameun nyan ka teurulang keumbali bak jameun nyoe. Geutanyoe leubeh canggih lom cara peunyembahan. Itanyoe nyang hana iseumah lé jahiliyah jameun na seumah lé geutanyoe. Trok bak leumo, trok bak kaméng na, trok bak iték na ureuëng seumah. Idan bak neupike na ureuëng seumah iték peue hana mi? Na. Pat taturi Teungku ureuëng seumah iték, teuntèe mugreb. Watèe iazan di meuseujid, iazan di meulasah. Hayya 'alal falah. Mantong ureuëng inong bak geureupôh iték, lop, lop, lop. Ti, ti, ti. Nyan awak seumah iték. Igob i meulasah iseumah Tuhan, igob i meuseujid iseumah Tuhan, igob i rumoh ka iseumayang, igob nyan lam geureupôh iték, peue seumah. Ladôm mugreb na ureuëng agam teungoh gét ibang, teungoh gét nyan laweue leumo, teungoh geuteuk broh. Itamong leumo bak indai, ka gét nyan, ya trét leumo. Ineuk tamong leumo saboh teuk ikheun bak ngon di leumo nyan, "Ho, bèk tamong barangkaho meugilhong ngon." Icingeuk i leumo nyang teuh ngon, nyang teungoh teuk broh nyan. Ieu lé leumo i likot, hana iku ka. Adak hana iku sabang ngon geutanyoe ka mugreb nyang pat. Teuh leumo sidroe teuk, apakah éh inoe keudeh teumalam. Trok bak leumo na taseumah. Di ureuëng RBT teungoh mugreb, seumah RBT, seumah Honda. Di ureuëng keumukoh lam blang, seumah boh ini bai, seumah perontok dan sebagainya. Berarti leubeh hayeue lom geutanyoe cara penyembahan. Ladôm bak keudè, nyan dub di bang di meulasah, di bang di meuseujid, hana teugugah até meubacut, lalé bak meunonton TV dan sebagainya. Meunyoe meunan jahiliyah nyan sudah terulang kembali. Alèh nyan jahiliyah hana meupeue-peue bék-bék ka mupake. Soe bi jahiliyah mupake. Di geutanyoe pih lawét nyoe ka lagèe nyan. Bék-bék masalah ka mupake. Meujan-jan ikalon lé ureuëng. Meunan ikalon trép bacut keu peue kalon keunoe? Na utang. Ka awak nyan ka mupake dia. Rupanya hobi jahiliyah sudah terulang kembali. Alèh nyan jahiliyah nyan minuman Teungku meutuah mabök luar biasa. Nyan minuman kon tingkat dijép, peue cit jimanoe ngon minuman. Nyan ban jahiliyah. Geutanyoe pih lawét nyoe ka lagèe nyan cit, walaupun minuman hana that maju di Aceh, tapi insya Allah 'et ganja maju Tuhan bi. Nyang keujeuet ka seunang até tiyue tam-tum su beudi roh nyan, geurudum lé su beudi, keurupam-keurupum su beudi, payah takheun alhamdulillah. Pakon Teungku, agen buntut le nyang pensiun. Agen ganja le nyang ka beurangkat u Sukabumi, daerah Balikpapan, Kecamatan Batu Dua alias kuburan. Lawét nyoe ka mulai operasi lom di agen ganja nyan. Baroesa ipeuleumah bak TV, dub na malée geutanyoe ureuëng Bireuen mi meutuwah. Padum goe ka bak TV meutai-tai, ladang ganja terbesar di Kabupaten Bireuen sedang diburu lagi, diperkirakan ada 15 hektar ladang ganja di Kabupaten Bireuen. Subhanallah. Meunan geubi aman lé Allah, ka mulai buet nyan lom geutanyoe. Nyan, kalon nyang ka meuulang lom keu jahiliyah. Alèh nyan ureuëng inong hana yum masa jahiliyah. Teukeudi lahé, blak lahé aneuk inong. Ban jiôh aneuk inong lahé, malée that-that. Imat bak aki, jipéh bak bintéh. Tuam, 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 prek, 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 prek. Woe keupada Allah. Hana maté, jikueh ruek, itanom, jigilho-gilho. Meunan beungéh keu ureuëng inong. Nyan, maka watée lahé Rasulullah, ureuëng inong hana yum nyan geuboh yum lé Rasulullah. Mandum meuyum, ata-ata hana yum barokon meuyum bak Rasulullah, geuangkat deurajat. Sampai geupeuduek ureuëng inong nyoe, "An-nisa'u imadum bilad, fa idza salaha salahatum bilad, fa idzal fasada fasadatum bilad." Wanita tiang nanggroe, bila gét ureuëng inong gét nanggroe, bila brok ureuëng inong brok nanggroe rupanya. Kunci jih bak ureuëng inong. Nyang keujeuet jameun tadeungoe uroe jih, ideh na Margaret Thatcher, Perdana Menteri, di India na Nyonya Indira Gandhi, di Filipina na Corazon Aquino, ureuëng inong jeuet presiden. Alèh nyan teuta-eu di India na Nyonya Indira Gandhi, alèh nyan dudoe di Indonesia ka terbukti na Megawati jeuet keu presiden. Nya, rupanya ureuëng inong, keu menteri na ureuëng inong ka, gubernur na ureuëng inong, keu camat na ureuëng inong, bupati na ureuëng inong, supir moto lawét nyoe ureuëng inong, bak kantô kuakét, tok kuakét agam, laén mandum inong. Bak kantô kandepak, ramé ureuëng inong, ka meuyum ureuëng inong. Adak teukeudi tajak bak jalan, ban ta-eu reklame hinan, "Minumlah jus pohon pinang." Ka ureuëng inong. Keudeh tajak lom, "Pakailah kartu Halo." Ka ureuëng inong lom. Alèh nyan ta-eu lom keudeh, Ajinomoto, gamba ureuëng inong lom. Lewat lom keudeh, MOD, Marina Hand Body Lotion, ka ureuëng inong. Tabloe bajée kaos, gamba ureuëng inong. Teukeudi tabloe HP, ibi keureutah saboh, ibi kalender, ka ureuëng inong. HP meulhat, HP 300 bak dada. Huh, cok HP. Mandum gamba ureuëng inong. Gamba kamoe agam sipat teuk tinggai bak sabon cak sampan tinggai. Na ureuëng agam teungoh dayong jalu sidroe. Hana meungon keupi. Nyan hinan tinggai gamba kamoe agam. Teukeudi tutong pabrik sabon cap sampan ka keu innalillah geutanyoe gamba agam hana lé. Nyan dub maju ureuëng inong. Nyan neukalon. Hadirin yang berbahagia, maka cukup parah jahiliyah meunyoe tacerita parah that. Imeuzina rata sagoe, lheueh nyan maksiet bangga ngon maksiet, itu jahiliyah. Alheuh nyan nyang leubeh gawat lom, jahiliyah tidak mengenal pri kemanusiaan. Dan meunyoe keu manusia hana yum, binatang leubeh lom. Sehingga binatang-binatang teraniaya. Meusi hawa nyoe pajoh si unta uroe nyoe. Ibeudôh jiteugom unta, jirupah laju, jisi laju saboh pha, ipuwoe laju. Kon bak takue isi, bak pha ju isi. Unta meurubah teuk ka lhèe boh pha na rubah inan, meulangong-langong han jijak, maté keudroe inan. Alheuh nyan gawat lom buet jahiliyah, meusi ka treb hana ujeuen. Nyan watèe ka treb hana ujeuen, jicok binatang-binatang ipeusapat mandum. Icok ijak brok iputa bak iku. Jiboh minyeuk meujitot teuk. Jitot jiplueng binatang lam padang pasir. Ka jibeudôh asap ka lagèe tutong kapai teubang tu. Watèe jiplueng lagèe nyan binatang ka top-top tajo ka jiplè minyeuk, Allah Taala sangat sayang kepada binatang. Maka brum geupeutreun ujeuen lé Allah Taala. Rupanya nyan ban cara doa lakèe ujeuen jahiliyah. Nyang keujeuet meutika hana ujeuen daerah nyoe, neupeulaku sigoe lagèe nyan, neuplè minyeuk gah bak iku leumo, neupalui di jabrok, neutot, neu-eu. Takot kon ujeuen itreun geulanteue sama mandum. Itu jahiliyah. Maka dalam keadaan lagèe nyan rupa, maka ubena binatang-binatang pun dimeulakèe bak Allah. Sebab teumasok teungku na lam saboh hadis, donya nyoe geupeutreun rahmat lé Allah. Sampoe nyoe hat mantong geupeutreun ujeuen, karena na padum droe ureueng. Nyang pertama, karena binatang mantong irot naleueng, maka geupeutreun ujeuen lé Allah. Binatang mantong ipajoh ôn kayèe, maka geupeutreun rahmat lé Allah, geupeutreun ujeuen. Alheuh nyan aneuk miet mantong item pip dik bak mai. Nyan maka geupeutreun rahmat lé Allah. Mantong na ureueng tuha nyang geuklik teungoh malam karena dosa. Itu, karena itulah maka rahmat geupeutreun lé Allah. Andai kata hana lhèe macam nyoe, ureueng tuha ka beu-o geumeudoa hana lé geumeulakèe bak Allah. Alheuh nyan aneuk miet hana lé ipiep susu bak mak. Alheuh nyan binatang hana lé, nyan preh hadirin yang berbahagia. Dunia kiamat pun akan teuga, akan geupeutreun bala lé Allah. Dan lôn tuan rasa nyan lam ka trok nyan. Baroesa di Jakarta keunong flu burung. Ubena ureueng di luwa nanggroe teungku akibat keunong flu burung, di Cina pembunuhan ayam besar-besaran. Ateueh nama unggas, iték jipoh, manok, manok sehat ipoh, icok ipoh, itiek lam meusén jitanom. Pembunuhan massal ipeugöt binatang-binatang. Nyan barô geupeugöt flu burung lé Allah. Keunong manusia, ka hék jinoe ureuëng bubena ureuëng kafé bak seumiké keu peunyakét flu burung. Dok rateuk abéh kabéh manok hana lé. Meuheuet teuk manok hana lé. Jinoe tingkat iba manok meuteupeue tanyong, manok pane, manok Medan. Oh. Adak teukeudi geujak bak rumoh makan geutanyong, "Manok peue?" "Manok gampông." "Ah, manok gampông jeuet, manok kota bèk." Kaya kureueng keu manok kota lé wék nyoe. Mandua rateuk meunyoe manok-manok gampông keunong flu burung, poh manok. Abéh keunong flu burung manok, alèh nyan dudoe keunong flu kaméng. Ka payah poh kaméng. Keunong flu eungkôt, eungkôt-eungkôt tan lé. Nyan preh, aniaya ureuëng inong hana yum geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeutreun sidroe peumimpin nyang adil dan bijaksana, ya Allah." Maka rupanya doa Allah pun geuteurimong. Nyan keuh Allah Taala neukheun, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Han lôn utus gata ya Muhammad kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Di Abdul Muttalib, nèk Nabi pih watée nyan, geuduek-duek bak sagoe Ka'bah Baitullah. Geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi aneuk keu lôn saboh teuk, ya Allah, beujeuet keu aneuk, ya Allah." Aneuk Abdul Muttalib, Abu Lahab, Abu Jahal, tapi meusaboh hana nyang paih. Si ubat sakét ulée mandum. Prokol, peue, Paramex. Maka Allah geumeusumpah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Dak meukeun kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugöt. Gara-gara na gata maka lôn peugöt aras. Maka nyan aras nyan dimiyueb silop gata. Nyang keujeuet silop-silop geuék Nabi Muhammad. Aneuk mulia Nabi Muhammad. Sehingga watée neuék neucok Nabi Muhammad lé malaikat, neupeuék, neupeuék, neupeuék lé malaikat, sehingga teududoe meurumpok ngon Allah Taala. Watée meurumpok ngon Allah Taala, Nabi Muhammad geubi saleuem. Saleuem keu Allah, kon assalamualaikum kheun. Meunoe kheun, at-tahiyatul. Nah, nyoe lôn peugah nyoe bacut, nyoe ka ceurita Isra Mi'raj sebenarnya. Kadang ukeue, kadang roh hana tapeugah Isra Mi'raj, ka muphom bacut. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Peue makna jih? At-tahiyatu segala penghormatan, at-tahiyatul mubarakatu segala keberkatan, salawatu segala rahmat sejahtera, thayyibat segala nyang gét-gét, lillah, meuwoe keudroe ya Allah. Nyan saleuem Nabi. Rupanya watée geudeungoe lagée nyan Nabi Muhammad geubi saleuem keu Allah, Allah geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Neukheun lé Allah Taala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Sejahtera di ateueh gata, hai Nabi lôn, wa rahmatullah, dan rahmat lôn kepada gata, wa barakatuh, dan keberkatan lôn kepada gata. Ya, ni Allah meuseulaweuet Nabi Muhammad. Nyoe duek hebat Nabi Muhammad. Nyoe keuh ayat nyang geukheun-kheun, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah meuseulaweuet keu Nabi. "Innallaha wa malaikatahu," Allah dan malaikat. Man pajan meuseulaweuet malaikat? Aci deungoe. Rupanya watée neukheun, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh," Nabi Muhammad geujaweueb, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Sejahtera di ateueh lôn, ya Allah, dan di ateueh hamba-hamba Droeneuh nyang saleh, ya Allah, keu geutanyoe mandum. Watée nyan neukheun lé Nabi Muhammad, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn ék saksi, hana Tuhan nyang lôn seumbah melainkan Droeneuh, ya Allah. Watée neudeungoe lé Allah, geujaweueb lé Allah Taala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn ék saksi, gata utosan lôn Muhammad. Ya, ni Allah Taala ék saksi. Nyan duek hebat Nabi Muhammad, Allah ék saksi. Gata nyan utosan lôn Muhammad. Geukui lé Allah. I malaikat nyang cukup jai nangku malaikat mukarrabun, ban geudeungoe meunan meugeubeudoh mandum geudang. Watée geudong malaikat geukheun, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Oh Tuhan, neutamah rahmat sejahtera kepada Muhammad, wa ala ali Muhammad, kepada keluarga Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, lagée ka neupreh rahmat sejahtera keu Nabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, dan kepada keluarga Nabi Ibrahim, fil alamina innaka Hamidum Majid. Fil alamina, dalam alam, ya Allah, innaka, sesungguhnya Engkau, ya Allah, Hamidun, yang terpuji, Majid, lagi yang mulia. Ya, ni malaikat geudang-geudang mandum seulaweuet. Nyang keujeuet watée tameuseulaweuet geuyue dong. Pakon geuyue dong dia, kena dia meunoe. Neubeudôh mandum kepada saudara-saudara kaum muslimin dan muslimat, neudong siat nak tameuseulaweuet. Dum malaikat geudong meuseulaweuet. Mai tanyoe na ureuëng meunoe nangku hana beudôh geudong. Geuduek pakon hana beudôh mi. Meunoe nangku sinyak ubeuet that mantong ku haloh that sinyak nangku hanjeuet lôn beudôh. Meunyoe tapreh keu rayeuk, pajan rayeuk. Rayeuk nyan kana laén. Dalam kreueh ureuëng punyueng nyan ka lahé laén. Nyoe meunan sampai tuha teuma dong. Kan tacok aneuk-aneuk tapeubeudôh. Geutanyoe lé sidroe ureueng pakon hana beudôh, ilôn tuan reumatik teungku. Ilôn tuan asam urat teungku. Ilôn tuan aki han jeuet teupat. Hai, watèe sakét ka tabeudôh, nyan nyang beutôi. Pakon? Karena seulaweuet jeuet keu ubat. Tadong laju pat nyang mungken tabeudong, tamumat, tamumat, tadong, tameuseulaweuet, sira tameuseulaweuet, taniet, "Ya Allah, Tuhanku, ngon beureukat seulaweuet nyoe beuneupupuléh lôn, ya Allah." Nyang meunan. Aci neueu seulaweuet jeuet keu ubat. Kana seulaweuet nyang jeuet keu ubat, na tom deungoe rah. Aci deungoe nyoe seulaweuet nyang jeuet keu ubat, kadang nyang sakét nyang beuleu apai. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil ajsadi wa syifaiha wa nuril absari wa jilaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nyang seulaweuet nyan ubat lom. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ya Allah, neutamah rahmat sejahtera keu Muhammad. Tibbil qulub. Neupeugah até lôn, ya Allah. Qulubi. Wa dawaiha, beujeuet keu ubat. Dawa ubat. Wa nuril absari, neupeupeungeuh mata. Allahumma tibbil qulubi wa dawaiha. Wa afiyatil ajsadi, afiah tuboh, beupuléh tuboh. Ha, ajsa. Ha, ajsadi. Wa syifaiha, beujeuet keu ubat syifa. Wa nuril absari, beuneupeutrang mata. Ha, neuseulaweuet. Wa jilaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim mujong. Nyang keujeuet seulaweuet jeuet keu ubat, nyang keujeuet tem seulaweuet beudôh dong. Ha, neumubuet, neubeudôh neudong. Itanyoe nyang keumeunang salah tanyoe, watèe ka sakét, hana tem jak u meuseujid. Pakon hana jak u meuseujid? Sakét teungku. Seubeuna jih watèe sakét, beujeuet jak u meuseujid. Nyang keu rumoh Allah, bak rumoh Allah tajak. Nyang peugöt peunyakét Allah, nyang bi ubat Allah. Itanyoe watèe sakét, u rumoh sakét tajak. Meutamah, cit ka rumoh sakét. Rumoh nyan cit ka sakét, tatamah droe tajak keunan, meutamah sakét. Seubeunarnya, 'oh watèe geutanyoe sakét, tajak bak rumoh nyang puléh sakét. Rumoh nyang peupuléh sakét, nyang keu meuseujid meulasa. Ubat nan teupat, nyan ubat. Meunyoe neujak u meuseujid nyang na kulah ie, nyang na kulah, nyan ie lam kulah nyan ie beukah tui seumayang cukôp ga keu ubat. Aci lom kitab nyoe, ie beukah uduk nyan geuyue jieb dua neuk, cok lheueh neutueng seumayang mandum, cok cab jieb dua neuk, "Ya Allah, neubi beujeuet keu ubat. Meunyoe sakét, peue sakét, nyoe darah mamèh, ya Allah, bèk lé mamèh darah, beumamèh tinggai bak saka, ya Allah, darah beulagèe biasa." Jieb ju dua neuk, göt nyang keu ubat. Lampah cit ie bak dayah lom. Nyang meunyoe kulah bak dayah mantap that. Kulah aneuk miet nyang tui seumayang. Aneuk miet beuet tiep uroe keunan, leubeh-leubeh aneuk miet beuet teungku irah imanoe nan dumpeue. Awaknyan sigoe-goe watèe irah ie, watèe neurah aki hana gayong, aki-aki lam kulah julok. Kali teudoh jameun kali tinggai di nan. Bukai lé. Meunyoe meunan nyan ubat. Nyan kalian. Oh, meusi hana nyan. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Nah, ni. Sungguh Kami turunkan akan Al-Quran, geupeugah lé Allah Taala, syifa, obat. Nyang Quran jeuet keu ubat. Beuleu baca Quran. Nyang keujeuet kan, duek-duek umu tanyoe seubeuna jih teungku meusi na umu 60, 70. Nyang khuet droe tanyoe beukana tamat Quran meusiploh goe. Nyan beuet nyan. Paleng kureueng siuroe siôn, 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 siôn. Itanyoe meunyoe bak Quran han ék tatheun, meunyoe bak Facebook trok bak poh 5 beungoh ék. Meunyoe bak internet geupeubeungoh mata uroe. Nyan Facebook, teuh malam nyang bak Facebook, nyang bak tulak-tulak HP, nyang jaroe keudeh u langèt teubi. Cret, cret, cret. Hungkon tapeuduek yub tapak, taglueng ngon teumèe pakon. Nyang teutakot, watèe keuneuk maté singoh, watèe keuneuk maté kamoe, oh, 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 jaroe meutunyok-tunyok u langèt. Godang kuimong jak peuratéb, "La ilaha illallah," jaroe tunyok u langèt. Bina ureueng sampéng geu-eu mandum ateueh, peue tunyok ateueh. Kheun jaroe teuk kon, kon tunyok langèt. Man pakon cit jaroe meunan? Oh, watèe lam donya roh jih sabé-sabé HP jaroe geutunyok-tunyok meunan. Oh, ci jok HP teuka. Man HP dua goe geutunyok-tunyok nyan ka habéh umu. Bukai lé. Ha, doa ya. Hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak saat bunoe. Neu, malaikat geumeuseulaweuet, Allah geumeuseulaweuet. Nyan keulebihan Nabi Muhammad. Maka geutanyoe tapeugöt khanuri mulod tayue meuseulaweuet. Tahôi ureueng meudike tayue meuseulaweuet, nyan luar biasa. Bukai lé. Taeu lom soe Nabi Muhammad. Jadi, nyan lôn keumeung peugah keu Nabi Muhammad, Allah Taala sigohlom geupeugöt Nabi Muhammad, awai that geupeugöt Nur Muhammad. Watèe ka lheueh neupeugöt Nur Muhammad lé Allah Taala, dudoe neupeugöt Nabi Allah Adam. Geucok nur nyoe geupeuduek bak dhoe Nabi Adam. Nyoe basa geutanyoe peue inoe kheun dhoe talak. Geupeuduek bak talak. Rupanya dari Nabi Adam nyoe nur nyoe jiminah keu nabi laén, teulahé nabi laén jiminah lom. Jiminah, jiminah, jiminah rata nabi jiteumeung duek sigoe-goe sapat Nur Muhammad. Watée dudoe, akhirnya iduek keudeh bak Abdul Muthalib. Abdul Muthalib dudoe lahé aneuk geuh Abdullah. Watée lahé Abdullah, nur nyoe iduek bak dhoe Abdullah. Maka Abdullah droe geuh cukôp tari, cukôp lagak Abdullah. Iduek nur lom inoe bak dhoe, meutamah meucahya-cahya muka. Watée geujak lam seupôt peungeuh meujeureulah. Geuseuôt lé ureueng inong nyang na di murông cot. Peue cot murông, peue murông cot. Geukheun lé ureueng inong inoe, "Hai Teungku, meunyoe keu meucahya bak dhoe kheun makon ayah aneuk kheun Nabi mantong ku. Adak ayah aneuk miet lôn pih meucahya bak dhoe geuh." Pakon meucahya, geupakèk sentée ulèe malam geujak lôh peulandok. Ha, itam dawa. Abdullah ayah Nabi hana payah pakèk sentée ulèe. Alheuh nyan tari Abdullah luar biasa, dubna tari. Ibeudôh sidroe ureueng hana tari, ureueng cukôp brôk, jak dang di sampéng Abdullah, ureueng nyan tari. Iék tari Abdullah keu ureueng nyan. Geuseuôt lé ureueng, "Mana ureueng model nyan, Teungku?" Hai. Jinoe bak geutanyoe kan ureueng lampu, kana na tom neu lampu lagèe mak model bak perusahaan, bak jalan sigoe-goe, kana lampu merkuri geuh. Lampu nyang model putéh meucahaya nyan. Nyan lampu nyan meunyoe tadong tanyoe di yup, Teungku, tanyoe lagak. Tasôk bajèe putéh Teungku biru hi. Tanyoe itam, putéh, meuplét-plét putéh, tanyoe-tanyoe lagak. Tapi kan, oh, ma ka lagak ku ban maté lampu lagèe sot lom. Man manusia beulagèe Abdullah hana Teungku. Langka. Tanyoe meusti tapeugah inoe tari that nyang bintang filem Syahrini kan. Tari Syahrini, tabeudôh tanyoe ureueng inong nyang na di cot murông jak Jakarta, jak dong di sampéng Syahrini. Meunyoe duek tanyoe tadong di sampéng Syahrini, kon iék, göt lagak Syahrini keu tanyoe. Meutamah jih, jih meutamah lagak, tanyoe meutamah brôk di teumpat sampéng ureueng tari tadong. Ka keuh jih Syahrini, tanyoe Syahrono payah tajak. Tapi ayah Nabi Teungku nyang dub lagak, nyang dub tari geulagak that-that. Jadi lagak muka, alheuh nyan lagak akhlak. Nyoe keuh geupeurunoe doa geutanyoe. Watèe tadong bak kaca, "Allahumma kama ahsanta khalqi fahassin khuluq." Nyan, tameudoa bak Tuhan. "Ya Allah, meunyoe ka gèt wajah lôn, neupeugèt akhlak." Itanyoe uroe nyoe gèt ureueng hana gèt akhlak, gèt akhlak hana gèt ureueng. Ika ka jareueng that-that beumeurumpok ureueng gèt akhlak beugèt. Tapi bak Abdullah ayah Nabi, droe geutari akhlak lagak. Dubna gèt akhlak ayah Abdullah, ayah Nabi. Abdullah geupeulahé lé Allah kon bak teungoh ureueng paléh. Lam kawan ureueng paléh nyang jahiliyah paléh. Jahiliyah ci neu nyoe lôn atô keu jahiliyah bèk panyang that-that atô teukoh hana meupeugah lahé Nabi. Jahiliyah Teungku nyang peurtama jineu paléh jahiliyah. Watèe lahé aneuk miet plak lahé, bai eu inong. Nyang bai eu inong. Nyan imat bak gaki Teungku bak seumén ipèh, pam bak bintéh. Hana maté jigilho jikuh ruek itanom. Pakon ipoh ureueng inong? Seubab i jahiliyah meunoe seumiké ureueng inong nyoe hana fungsi. Tapakat jak muprang ureueng inong hai geuplueng. Teuga hana, tayue beuet barang brat-brat hana teuga ureueng inong. Ureueng inong tugaih lhèe boh teumpat sagai. Asam nyoe tapike ka nyoe ku lagèe jahiliyah seumiké. Lhèe boh teumpat ureueng inong hinan tabe-tabe puta-puta bak thot. Nyang peurtama ureueng inong tugaih ureueng inong di sumur. Nyang keudua di dapur, nyang keulhèe di kasur. Sumur dapur kasur, kasur dapur sumur, sumur dapur kasur, nyang keuinan. Alheuh nyan lahé lé aneuk laén lom, lagèe nyan lom meunyoe inong, lagèe nyan lom tugaih. Meunyoe meunan, donya nyoe peunoh ureueng inong teuhai seumak ngon ureueng inong. Maka peumikiran jahiliyah icok aneuk inong, pam ipèh bak bintéh, meuprek-prek, hana maté jigilho jikuh ruek itanom. Na paléh jahiliyah? Nah, hana. Meunyoe jameun paléh jahiliyah, eunteuk tabandeng ngon jinoe, eunteuk hana paléh, sinoe tabandeng mandum teuk. Ha, lôn peugah saboh-saboh ilèe. Jahiliyah mabök cukôp teuga. Minuman kon ikai jieb, imanoe ngon minuman. Pakon ijieb minuman jahiliyah? Karena meukait ngon suasana. Di Arab, dua boh masa, dua boh musém di Arab. Nyang peurtama musém su'ueng. Nyang keudua musém leupie di Arab. Watée su'um, su'um that-that. Watée su'um nungku nyang cit ta-eu nyang tumét ureuëng kan, nyang tumét ureuëng teuh seumayang beureutoh tumét nungku, beukah tumét. Kon tingkat crah duek nyoe ku cit beukah tumét. Su'um that-that. Su'um that-that dum na su'um ku. Meuseujid di Meudeh nyan, nyang éh rumoh nyan. Nyang éh rumoh nyan nyoe meuseujid. Tabeudôh tajak ngon tapak, tabloh ateueh nyan, ateueh jalan nyan. Nyan teuk malam nungku keumbong ju gaki teuh, beukah gaki teuh. Keumbong ié laju, nyan duek su'um nungku, payah tagrôp-grôp ateueh aspal, nyan duek su'um. Sehingga lôn tuan watée sideh nungku, watée lôn hi idong, hi lôn hi idong, iteubiet darah lam idong, nyan duek su'um. Padahai AC cukup teuga deh, lam moto AC, lam meuseujid ipakée AC, ipakée kipah angén. Tapi nungku siat tateubiet u luwa, iteubiet darah lam idong, nyan duek su'um. Sehingga watée su'um that-that lôn tuan keubeutulan watée nyan meusapat ngon Abu Paya Pasi. Na tom deungoe-deungoe Abu Paya Pasi? Nyang bak gamba nyan ci neueu laju Abu Paya Pasi, Teungku Muhammad Ali Paya Pasi, ureuëng daerah Aceh Timu. Nyang keuramat ureuëng. Jadi watée nyan lôn keubeutulan saboh hotel ngon nyan. Saboh hotel. Watée lôn tuan jak-jak teungoh jak lam tanoh hareuem nyan, lôn kheun bak gobnyan, nyang 2014 nyan. Lôn kheun bak Abu, "Abu, na ujeuen-ujeuen di Arab?" Geuseuôt lé Abu, "Na, tapi langka. Meunyoe na sithon sigoe, sithon sigoe ujeuen di Arab. Maka su'um that-that." Sampai lôn kheun bak Abu, "Uma Abu, meunyoe lagée nyoe Abu, su'um that nyan ka payah tameudoa lakée ujeuen Abu." "Nyo," geuseuôt lé Abu. Udah jak aju kamoe beurangkat u Mina ku. Rupanya lheueh lôn kheun, lheueh geukheun lé Abu, ilôn pih hana lôn meudoa, geuhnyan pih hana meudoa sa. Udah jak aju peugah haba kamoe sampai trok u Mina. Rupanya na padum uroe di Arab itôh ujeuen. Uroe phon nyang meubré-bré ujeuen, uroe keudua nungku lebat lom ujeuen, bum ujeuen, sampai lôn dong luwat kalon nyan, lôn dong ateueh hotel, lôn eu ujeuen cukôp teuga, moto jiplueng bom, bum lam ié nyan, cukôp teuga ujeuen, langsong ujeuen. Padahai bah lheueh lôn kheun bak Abu nyan, "Abu, na ujeuen?" Geupeugah sithon sigoe ka ujeuen. Aléh soe keuramat, aléh gobnyan, aléh lôn. Nyoe hai na tu'oh kamoe dua meunan. Hai, tapi nyang ka jeulaih gobnyan ilée ka tu'oh gobnyan ka sering, ka biasa, kadang lôn sigoe-goe. Nyang neuk peugah kan, nyan watée su'um, oh watée leupie, leupie that-that di Arab. Sabab pakon leupie teuh jipot angén hana bak kayée, musibah pih hana meuteun teumpat. Lagée angén lam laôt meunan. Nyang keujeuet barosa jih 2015 barosa ka reubah kren dum seugintan ureuëng. Angén teuga that-that nungku jibeudôh anoe gadôh toko dum nyan. Toko meutingkat sideh, meuploh tingkat, tapi jibeudôh angén, jibeuet anoe nyan gadôh toko nyan dub teuga angén. Maka leupie that-that, bak watée leupie meusiet-siet nyan keu awak jahiliyah jieb minuman. Rupanya minuman ngon peusu'um tuboh. Nyang keujeuet i gob nanggroe gob nungku watée ka leupie ci neueu, neuwoe teuk neueu bak TV, bak filem nyang bak filem Amerika, neueu jieb minuman. Teuiboh ié cret lam glah kon beuôk sagai, ipupok glah meunyoe ngon ureuëng inong, teng cret ijieb dua neuk. Ya kan? I gob ka hana lé jieb, beuôk sagai ngat su'um tuboh. Beudôh ureuëng Aceh, saboh kaca seutrok sigoe jeuhak. Meusu'um teuh hana tuho jak. Meutapoh teuh gob-gob. Teuh teuneuk jak ukeue likot matrek. Teuh lé gob langét ho bang, uyueb. Langét uyueb. Nyan ni. Nyang keujeuet teuh salah dulu. Ka, mabök cukôp teuga jahiliyah. Ka, neueu lom neupeugah. Alèh nyan jahiliyah nyan iseumah patong beurhala. Jadi, peugöt Tuhan patong, nyang kaya-kaya méuh, gasien bacut pirak, gasien lom teupông, peugöt keu Tuhan, meurtega peugöt. Han ék seumah lé dudoe wiet boh idong Tuhan pajoh. Lheueh takue Tuhan pajoh, habéh atra-atra Tuhan, habéh seupah lé awaknyan. Ih, Tuhan hana peugah sapeue. Nyan ban jahiliyah, jadi seumah patong ka. Alèh nyan jahiliyah nyan ipeurkosa ureuëng lam kawan ramé. Nyan nyang han ék tapike lom. Pakon ipeurkosa lam kawan ramé, hana pat musom. Meunyoe tanyoe ka na pat musom, icok ni nong saboh ipeue teuh honda, blum lam bak pisang tadi. Ya rab pane bak pisang. Itanyoe hana bak pisang, bum, lam bak ngom, hinan pih ka jadi. Keudeh lam bak meuria. Keudeh lam bak teukai. Na bui nan dua boh, iplueng bui-bui nyan ikheun bak bui inong, ka jeuet minah dong ka trok bui laén. Di Arab hana, Hana bak seukée, hana bak pisang, seupôt tan, sampoe uroe nyoe golom timoh bak kayée Arab. Geutanyong lé ureuëng, "Hai Teungku, na kah bak kurma?" "Bak kurma nyan kon di Meukah. Maksud lôn Arab nyan Meukah. Jadi nyang na le bak kurma di Madinah." Nyan keuh Madinah, nyan keuh Makkah na kurma nyang geupula lé Nabi, sampoe na uroe nyoe ikheun kurma Nabi, nyan nyang meuhai Arab. Kurma Nabi, kurma ajwa, nyan meuhai, kurma itam bacut. Nyan meuhai nyan daripada kurma laén, nyan kurma ata Nabi. Hai Madinah na keubon-keubon, keubon kurma. Keubon kurma Madinah lagée lampôh sawét tanyoe ku. Ayub naleueng hana, na timoh naleueng keu bak kurma. Na lôn kalon bak bungong na timoh sibak likot di meukat-meukat nyan na timoh bak bungong sibak meunan timoh. Alek ka maté lé lôn woe lôn hom. Ha, meunyoe meunan di Meukah hana pakai nyang keujeuet, impor rokok saureueng lam kawan ramé. Maka huköm nyang beurlaku watée nyan huköm rimba. Jadi huköm rimba soe nyang teuga jeuet keu peunguasa. Jadi meunoe awak Arab ku bai jak meusti limong. Ya agam-agam, cukup ganteng-ganteng that awak Arab. Ureuëng raya panyang nungku ganteng. Nyang keujeuet ilong meunoe. Ubé nyang ka sampoe malam nyoe nungku hantom peureunah lôn pakat dong liak putô ngon gob nyan hana. Inoe di Aceh, hana. Silap peugah hai dong putô sigoe jeuet nyan hana ku. Teuma gob lakée putô ngon lôn ramé. Hai dak lagée nyoe hi ku. Na si aneuk miet muda ladôm na nyang ureuëng tuha teungku putô sigoe jeuet na nyang peureunah ureuëng inong. Ureuëng inong di rumoh lheueh pajoh khauri kheun teungku jeuet kamoe dong sigoe putô. Jeuet. Dong aju. Tapi di Arab teungku roh lôn lakée putô ngon awak Arab. Nyan duek ganteng awak nyan. Kok ganteng? Imeukat HP teungku ipakée bajée jubah, ipakée surban. Nyan HP imeukat. Pakée meukat HP, imeukat, imeukat nyang bajée ija-ija teungku ipakée bajée jubah, ipakée surban nyang ban gob. Supir moto teungku bajée jubah panyang ipakée, pakée rida lom. Supir moto. Itanyoe uroe Jumat u meuseujid tajak, han tajak pakée nyan, nyang ngon ureuëng Aceh. Nyang ka lheueh geujak haji, han geusiek, han geujeuet sok bajée haji jak meuseujid. Malée, geuhe neueu bak ibadat malée. Awak Arab kon ku ganteng-ganteng that. Sampoe ureuëng lôn eu saboh ku imeukat, imeukat ija, nyang bajée-bajée ureuëng inong imeukat. Cukôp ganteng i. Adoh lôn kheun bak jih, "Akhi, khamra wahid." Kon ngon Teungku Wahid, biasalah, hai pane jak turi nyoe. Wahid nyan satu bahasa Arab, khamra wahid, jeuet putô sigoe meunyoe bahasa nyoe. Ikheun bak lôn, "Oh, tafadhal, tafadhal, silakan, ta'al, ta'al, keunoe, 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 keunoe." Watée lôn dong jih sampéng jih, iwa lôn, kulé putô teuk, pret i putô. Lôn kumeukalon soe ganteng dua lôn, rupanya pih ganteng jih. Meutanyoe ureuëng Aceh tadong sampoe ureuëng Arab taputô, kon peureuté lagée tangen tapeudong sampoe portun. Meungkréh aju hi teuh. Lagak-lagak that awaknyan. Nyan nyang agam, nyang inong hana peue tanyong. Nyang inong awak Arab, meuleupah lagak, kulét jih putéh kuneng lagée boh leunsat kulét, lagak kulét jih ngon boh leunsat. Nyang keu nyang putéh kuneng. Di Aceh hana teumeung ureuëng meunan, ukeue lagak awak Arab. Awak Arab pakaian lhée macam. Na nyang saboh model, nyang lagée nyan model deuh muka laju pakai jilbab. Saboh model teuk teungku itôb, nyoe tôb mandum sampoe trok ujong gaki. Bék an taneu ujong mata, ujong gaki nyang teumeung eu. Itam mandum-mandum, nyan biasa peulisi lam Masjidil Haram. Peulisi inong. Nyan hana deuh mata, ku mata hana deuh. Ijak aju meunan ijak, ente ta-eu itam, na meunyoe maté lampu nungku beh taplueng. Tapi lampu di Arab hana lon-lon. Hantom maté lampu sang, beh tinggai lôn hana nyang maté lampu di Arab. Nyan kalon, nyan dub gob listrik gob, ka lagée listrik nyoe. Le maté ngon udeb. Bukan, itu cit ka meunan ku. Sampai ni hu lampu, ente yue peuriksa cit nijak bak awak son nyan tanyong. Sép voltase listrik, ante. Peugah tu apui kureueng ku. Iteubiet apui, peureulée apui beuna 220 volt, iteubiet 180. Kadang-kadang iteubiet 200, meu 220 nyan kan? Ha, ni kalian. Lôn teupeu nyan. Han sép apui, nyang keujeuet baru sép apui, taplè bensin, teuntôt. Listrik meutulông. Listrik. Di Arab ulak apui. Apui Arab luar biasa teungku. Listrik kon lewat ideh, ka megawatt, cukôp teuga listrik Arab. Bukan lé, nyang lôn keumeung peugah, awak inong Arab ku nyang meunan jih, nyang saboh model han deuh ta-eu meubulée mata. Saboh model teuk, model deuh muka-muka. Saboh model teuk, model tôb muka, deuh mata. Lagée ureuëng pakai cadar nyang keunan. Ha, deuh mata meunan. Nyang deuh mata nyan itôb pakai cadar, nyang rak keue meujungkat. Pakon meujungkat rak keue, sabab idong mancong-mancong that. Idong nyan cukôp mancong-mancong, cukôp tari lom, idong mancong halôh meunan, idong awak Arab. Ilôn ka lôn bayang laju, meusti tameukawen keudeh u Arab, nyan 15 mayam méuh Teungku hana roh ureueng idong mantong. Keu lagèe idong tanyoe ureueng Aceh, cit ta-eu badar rak likot, hawa tanyoe eu rak keue, ban ta-eu rak keue, la ilaha illallah, idong lagèe lapék duek tangai rot lam ie. Lagèe lapék duek tangai. Meunan teungét. Ya. Awak Arab cukup meuncong-meuncong idong. Nyang model itôb nyan, deuh takalon mata, nyang peulupuk mata. Nyoe kulét kuneng ku. Ipakèk teuk cilak itam, man kuneng keunong itam. Alheuh nyan bak brôk mata ipakèk teuk nyang peue ikheun tau rinong shadow. Ata biru nyan, biru meukilat-kilat, masya Allah, meupa lagak ku. Ya. Bèk nyan atre droeneuh. Itanyoe lheueh tapakèk biru, kulét itam, biru dongkor hi. Atai tanyoe ka meu-eu peue nyang iboh igob teuntang lagak bak tanyoe, padahai nam peue hi. Lagèe ureueng inong teumbon, le teumbon, iji biasa ureueng teumbon takue paneuk. Karena teumbon takue paneuk, geukoh ôk paneuk, maka lagèe hi siamang ureueng. Hana ta-eu posisi diri. Lagèe ureueng inong ureueng Aceh, tanyoe ureueng Aceh, kulét itam. Igob kulét itam, ipakèk kawat igob, ureueng gob kulét putéh. Meusti lagèe awak Arab nyang kulét putéh kuneng. Ipakèk kawat igoe itam, ureueng kuneng keunong itam, keu cukup lagak. Icèt ukèe Teungku, ukèe nyoe icèt-cèt itam, jih kulét putéh kuneng, lagak. Beudôh tanyoe ureueng Aceh. Kulét itam, geucèt ukèe itam, geupakèk kawat igoe itam, droe geuh itam, maka lagèe cagèe hi. Nyang keu gara-gara hana ta-eu droe teuh. Maka jameun kan ureueng Aceh ka lheueh geukheun, tajak beulaku linggang, tapinggang beulaku ija, tangui beulaku tuboh, tapajoh beulaku atra. Artinya tanyoe lagèe meunurot droe teuh, bèk ta-eu-eu gob. Bèk tapike asai ka paih bak gob, paih bak tanyoe kon. Di ureueng tari Teungku silop swallow geusôk tari geuh. Di tanyoe uroe nyoe silop cingklat tasôk lagèe burông hi teuh. Buka. Nak nan deungoe mantong. Awak jahiliyah tanyoe Teungku bak ijak limong, sab ya agam, ikalon ureueng inong saboh kôb tari. Ngayah ijak, ngayah sinong nyan ngayah. Nyan cukèh ju ngon, ikheun bak ngon, Jamilah. Jamilah cantik. Iseuôt ngon Jamilah, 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 cantik, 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 cantik. Itanyong bak ngon, "Hambo?" Hambo tu lé ngon. Am basa Arab peue hambo Teungku hana tu'oh dong. Pat tu'oh. Ibeudôh ijak aju. Ijak aju keunan, ireupah aju yah. Mai peurekosa yah Teungku kon. Ipoh yah. Imat yah itam tum jitumbok yah geureubang geureubum laju Teungku, meunyoe teuga yah geulawan. Meunyoe hana teuga geumoe. Ipeurekosa aju aneuk keunan. Ikeue yah geupeurekosa. Aku di yah geu mantong, geuneuk lawan, hai geulawan. Nyan ban jahiliyah. Na paléh. Watèe nyan paléh, meunyoe jinoe hana, na nyang paléh lom. Ha, ci neueu eunteuk lôn peugah bak Abi. Ha, sigoe tarah mandum. Ka, nyan bak jahiliyah. Jadi mabök teuga jahiliyah, iseumah patong beurhala, ipeurekosa ureueng lam kawan ramé, mabök, imeurampok jahiliyah, imeujudi jahiliyah. Ha, maka ubena bala nyan, bala nyang ipeubuet-peubuet nyan geuulang lé Allah Taala. Malah Allah Taala geuulang ata yoh gohlom Nabi Muhammad geuulang. Aci neueu bala yoh gohlom Nabi Muhammad geuulang lé Allah Taala, saboh-saboh geuulang. Eunteuk meunyoe ka habéh geuulang ata Nabi Muhammad, mungken nyang keu kiamat donya. Contoh, Nabi Nuh geupeugöt bot ateueh gunong. Ka lheueh jameun geupeugöt bot ateueh gunong, nyan soe nyang eu, soe nyang khém. Watèe eu Nabi Nuh geupeugöt bot, cukôp manyang idéh ateueh gunong, nyang meureumpok Nabi Nuh geusuek bak rueng, "Noh, that manyang ka peugöt bot." Nyan sang ie barô trok keunan Noh ngon ciriek teudigik saboh-saboh ciriek. Pajan ie keunan ateueh gunong ka peugöt bot. Nyan phon, teuh dudoe geupeuék raya Tuhan, ék ateueh gunong nyan. Ah, aci neueu teuk ka lheueh geuulang lé Allah peue gohlom. Ka, walaupun hana biet-biet nyang barô ekstra, geupeugöt tsunami Tuhan. Sampai malam nyoe mantong bot di lam pulo pat saboh ateueh rumoh gob. Neujeuet peukhém. Ci jak jak peukhém teuka, bot nyan ateueh rumoh. Nyan takeumawe nan tadong pui ka geureupoh manok. Ci jak jak ijek meunyoe neujeuet. Ha, ni ka geuulang Tuhan. Ka saboh. Nyan bala Nabi Nuh ka geuulang. Kaum Nabi Lut. Jadi Nabi Lut Teungku imeuzina agam ngon agam. Inong ngon inong. Ureueng agam han harok lé keu ureueng inong, di ureueng inong pih han harok lé keu ureueng agam. Imeuzina teutabek keudroe-droe. Allah murka. Watèe murka Allah geucok nanggroe nyan geugom Tuhan. Watée geugom dahsyat that-that Teungku, geugom maté mandum, naleueng-naleueng bak-bak kayée maté sampoe uroe nyoe gohlom timoh sineuk naleueng lam nanggroe nyan. Maka tanyoe lam kitab keu na huköm tatueng ie seumayang ngon ie seuuem meukruh. Nyan keu ie seuuem teuh nyan, nyan keu ie seuuem nanggroe nyan. Meunyoe dum nanggroe tanyoe nyan kon seuuem nyan. Meusti ie lamon geutanyoe seuuem bana, hana rot meukruh nyan, keucuali tapeuduek tanyoe, tapeuduek apui-apui yue. Nyan, nyang keu nanggroe nyan Teungku seuuem ie. Sampoe uroe nyoe Teungku nyan, kalon gara-gara agam ngon agam ie meuzina, inong ngon inong ie meuzina. Uroe nyoe Teungku ka mulai meuulang kan? Ka mulai. Di Belanda ka jameun ka na, jeuet meukawen na saboh tugu di Belanda Teungku, hinan iresmikan agam ngon agam meukawen, inong ngon inong. Meusti na nanggroe-nanggroe laén hanjeuet jak keunan, ipeunikah hinan. Peunikah. Padahai meumeuzina peue tapeunikah, adak tapeunikah that ka. Agam ngon agam, pane iman peunikah. Nyan ka saban lagée ureuëng ceumeucue. Sidroe pancuri geucue manok, watée geuneuk pajoh isi manok. Keupeue pajoh manok si? Sabab syarat untuk pajoh manok ka payah tasie takue lé. Keupeue tasie takue ngat haleue pajoh. Di pancuri icue manok, isi ék haleue pajoh. Han, meunyoe meunan keu pancuri ho, pancuri manok, hana payah si pajoh udeb-udeb saban huköm. Cok ju udeb-udeb, pajoh ju priek, pajoh ju nyang peue ayam, ayam tangkap. Atai tangkap, atai drop barosa. Meunyoe meunan ata huköm hana si, adak tasi pih hana jeuet keu huköm nyang meunan. Meusi gajah, meuruwa, nyan adak tasi that Teungku hanjeuet pakai jih. Han haleue jih. Sidroe ureuëng geucok gadeng gajah, geupeugah keu goe sikin. Geusie gajah nyang geucok peugah goe sikin, culok teuh bak keuieng seumayang. Nyan bateuk hanjeuet nyan, reulah seumayang nyan. Bah najih nyan, nyan najih nyan gadeng gajah. Oh, Teungku gajah isi, adak tasi pih hanjeuet pajoh. Ha, meunan. Cok gadeng gajah peugah keu batée incin, ba lam seumayang. Hanjeuet nyan, hana sah seumayang nyan, ba najih lam seumayang. Ya, meunan Teungku. Sebab hana maha. Peugöt atau nam teumon tuleueng-tuleueng meuruwa, peugöt keu batée incin. Ha, soe tuoh lé tabarosa nyang teungoh sibok ureuëng macam tu. Ha, peue-peue nyang leumah peugöt nyan, meurumpok batée nyoe batée jih, hana nyang teumon tuleueng meuruwa nyan, nyan pih sah. Meunyoe meunan, nyang meunan cit Teungku. Adak meukawen that, agam ngon agam teutap kon meukawen, teutap meuzina. Nyan di Belanda, uroe nyoe ka na di Indonesia. Padum buleuen nyang ka u likot na neu di Bali Teungku, di Bali, di Bali di Indonesia, kai meukawen agam ngon agam. Resmi lom hai. Agam ngon agam. Padahai Allah Taala geuyue meukawen ureuëng agam ngon ureuëng inong. Keupeue tameukawen ngon ureuëng inong? Ngat na aneuk, meunyoe na aneuk na keuturonan, ngon le keuturonan, singoh meunyoe le umat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad bangga geu le umat. Artinya ngon le manusia, le generasi, selamatlah dunia ini dengan le ureuëng. Artinya kiamat pih treb meunyoe na le ureuëng. Nyang geupeugah lé Allah Taala, maka geuyue meukawen ngon ureuëng inong. Boh jinoe agam ngon agam meukawen, ék na aneuk. Boh jinoe seumiké sigoe meunyoe agam ngon agam meukawen, peue ta geupeugah nyan? Hana sapeue pih ka keutarah-tarah geucangkôi bak duek-duek. Meunyoe roh ukeue inong ngon inong meukawen, peue ta keuneuk peugah? Inong ngon inong, dua inong, tapi-tapi inong ka keuramah-ramah pliak bak duek. Ya. Nyoe meunyoe uroe nyoe ka trok bak ayat nyan, agam ka meukawen ngon agam. Artinya, agam ka hana galak lé keu inong. Hana rok lé keu ureueng inong. Ukeue inong ngon inong, berarti ureueng inong hana rok lé keu agam. Untuk ukeue lom nyan, geupeugah Tuhan keu inong han lé galak, keu agam han lé galak. Di agam han lé harok keu agam, keu ureueng inong cit ka awai kon hana rok. Di inong pih hana rok lé keu inong, keu agam cit ka jameun kon hana rok. Ukeue geupeugah teuk harok ureueng inong meukawen atau ureueng agam, nyan keu meukawen ngon binatang man. Nyan nyang kaya, nyang kafé-kafé bacut teuk, nyang kafé, engku nyang na asèe rumoh, meukawen ngon asèe. Ha, itanyoe nyang kon jih ngon asèe, karena tanyoe ureueng Islam bacut meukawen ngon leumo. Nyan keuh barô leumo cuma éh Supreme bèk teuka. Nyang gura roh meukawen ngon kaméng, bah that pudeb asèe malam éh theun kaméng. Keu lé kaméng leupie that bang asèe boh that éh keudéh laweue mantong. Macam pungo ureueng. Hana, gara-gara hana agama nyoe keuh nyang geupeugah gurèe tanyoe bunoe. Jadi trok bak tingkat nyan ukeue seumiké ureueng. Ureueng ka stres, hana muphom peugöt lé agama, hana pat meunyoe hana mubuet meunan. Nyan neukalon. Maka hadirin yang berbahagia, ka ilèe jahiliyah. Nyoe meunan ata bala geupeubuet jameun nyang ka lheueh jameun geuulang lé Tuhan. Nyan taprèh sagai geuleungkop donya lé Tuhan. Boleh jadi kiamat secara global mandum atau secara lokal, buat Tuhan, teuk gampông-gampông nyang ka ramé nyan. Nyan lôn deungoe Teungku di Jawa ka mulai ramé nyan. Uroe nyoe kan kana lom peutai kheun kaum gay nyan kan. Gay nyang keu nyan. Agam ngon agam. Ka mulai nyan, ka mulai. Bak Facebook nyan ka mulai na, bak internet ka mulai nyan. Peue inoe kheun LGBT lé. Ya, kana aliran nyan, kawin agam ngon agam. Buka. Nyang neueu lom. Jahiliyah iseumah patong beurhala. Uroe nyoe ka trok beugalom. Ka trok. Ka takheun kafé Cina iseumah ka jameun Teungku. Ureueng-ureueng Aceh uroe nyoe ka mulai. Lahé Nabi anco patong. Tapi uroe nyoe ci neujak bak-bak toko, ci neukalon dum ka teudong patong lam toko. Ubé-bé raya patong. Jahiliyah mungken na patong lam rumoh meusaboh mantong. Di ureueng Aceh lam toko na patong 20 boh. Ka teudong-dong patong lé inong ka geupeusok jilbab meunan, lheueh ma geuh, lheueh adoe ma geuh. Nyang agam ka peusok ileue li keunong bajèe oblong, pakèk topi teudong ikeue toko. Keupeue? Ci tanyong bak ureueng meukat keupeue? Itu ureueng meukat ngat lagot barang, barang lagot adak hana tapeusok bak patong lagot. Meusti barang lagot, hana payah peusok keunan lagot. Lôn tanyong, neu barang lagot, tapi hana payah peusok bak patong lagot. Ileue kolor na tom ipeusok bak patong? Nah, hana, tapi mandum ureueng sok ileue kolor. Lam kawan meujak ang malam nyoe, na nyang hana sok ileue kolor. Dum tasok siluweue kolor, hana ipeusok bak patong lagot. Iji barang lagot, adak tasom lagot. Sabu-sabu ngon ganja na tom ipeuluduek bak toko lam kaca. Nyoe sabu-sabu barô bang, nyoe ganja barô bang. Nah, hana tapi lagot-lagot. Ilét lé polisi, dipulang seupôt jak mita. Ya, ureueng bloe lam seupôt jak cukeh ngon na barang barô biôk. Ha, nyan ka hana meucéh dapet sagon. Meunyoe ata lagot, Teungku, tacok talhat-lhat inan meutasöm pih lagot. Nyan, keupeue peudong bak patong? Nyang keupreh. Nyoe patong nyan teungoh keue u luwa, ukeue balek keue u dalam, ka keuseumah. Hai keu patong kana. Ha, ni, nyang maka nyoe kamoe ulang jahiliyah. Padahai meunyoe taeu lam hadis Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah." Malaikat rahmat nyoe han geutamong. Bait fihil asnam, rumoh nyang na patong. Rumoh na patong han geutamong malaikat rahmat. Teumasok saboh rumoh teuk nyang han geutamong malaikat rahmat, rumoh nyang na asèe dalam. Ha, ni. Nyang meunan malaikat beungèh geukeuna patong. Ka, nyang kaya kamoe ulang jahiliyah. Ka. Mabök. Jahiliyah cukup luar biasa mabök. Uroe nyoe? Leubeh. Uroe nyoe pat hana mabök. Sabu-sabu di Aceh uroe nyoe rahasia umum, kon lé rahasia pribadi. Pat taturi Teungku? Ya, meunyoe keu taturi, neutanyong taturi, mudah that turi. Ban tajak lam gampông, agak lam gampông, taeu ju saboh rumoh, ubé raya rumoh. Rumoh meutingkat, pageue-pageue göt. Nyan saboh rumoh. Geujaweueb lé ureueng, "Rumoh pengusaha, Teungku, rumoh pejabat." Hai, hana ilhab pejabat geutanyoe, watèe kana péng peugöt rumoh lam gampông hana. Di pejabat geutanyoe asai kana péng peugöt rumoh, meu Aceh nyang geutem peugöt, nan tuha peugöt. U Medan. I keudeh bloe rumoh. Bloe rumoh u Medan, u Jakarta, i keudeh u Jawa. Pokok jih asai ka keu u Jawa ka beureh. I keudeh bloe rumoh. Nyang keujeuet meunyoe na pengusaha-pengusaha, pejabat-pejabat Aceh geupeugah ilong meurumoh, kutan seulama kudok pejabat Aceh nyang peudeh. Hana kupatéh. Watèe lôn tuan jak dakwah u Jawa, Teungku, dum meureumpok ureueng tanyoe, ideh i Jawa tu. Ideh Jawa tu, pejabat-pejabat ideh ka kaya-kaya ideh. Maka ureueng nyoe ban tatamong lam gampông taeu rumoh ubé raya seupôt rumoh nyang keu agen, awak meukat kulkas. Ijih keu tanda awak agen sabu-sabu beda ngon geutanyoe gampông peugöt rumoh. Tanyoe peugöt gampông peugöt rumoh meunoe Teungku, lheueh tapeugöt pintoe, jeundela, dudoe dipèk-dipèk meunan. Tanyong hana peugöt jeundela keu sementara Teungku. Nyan sementara reuloh rumoh-rumoh hana lé jeundela. Ladôm peugöt woe ju duek bak depu, ka keuh bak depu inan duek, hana lheueh keuh, alah sementara Teungku. Sampai meulinggai po-po bak depu inan. Lheueh peugöt depu, hana lheueh likot. Atau lheueh rumoh ka hana lheueh pageue, nyang meunan nyoe. Hana eu contoh lagèe meulasah. Nyang meulasah ramé-ramé tapeugöt. Lheueh meulasah, hana lheueh, hana lheueh pageue. Pageue kan kontak listrik mandum. Nyang keumudian buet nyoe. Teuma uroe nyoe toh tanda agen sabu-sabu, rumoh ngon pageue meusigoe peugöt. Teuta rumoh tiga, rumoh ibangun, ipageue teungoh rally punggu. Awai lheueh pageue lom ngon lheueh rumoh. Nyang biasa toke, toke leupie. Ha, ni keu teuga mabök, meunyoe meunan jahiliyah mabök luar biasa. Ka, aci neueu lom. Jahiliyah ipoh aneuk inong teuka lahé, bayeue inong, ipoh agam, hana ipoh. Uroe nyoe, inong agam ipoh, soe paléng? Jahiliyah ipoh teulheueh lahé, di geutanyoe uroe nyoe, galom lahé lam pruet kon ipoh. Hana, ci neueu TV uroe nyoe, teuta eu TV jukuk ka ngeuram teuka TV. Tiep uroe ipeuleumah di Jawa, aneuk manyak mirah ban lahé taloe pusat, sisi hah panyang, lam tong broh iteumpok. Boh agam, boh inong. Lam lueng itiek. Paleng gét bacut, ka gét bacut nyan. Icok ibungkôh, icok iboh susu-susu, ipeuduek bak pintoe rumoh gob. Nyan bukon di Jawa, Teungku. Meu di Pidie ka na nyan. Cuba bèk tapeugah pat gampông. Idéh hana peuduek tiek lam tong broh, peuduek bak beulukoe. Bak pos jaga peuduek, na ka lheueh taeu bak koran. Han. I Jawa ka mulai meunan ku boh-boh nyoe ju ucap nyan leubeh keujam tanyoe. I jahiliyah teuh lahé, poh tanyoe dalam lahé. Alèh nyan uroe nyoe Teungku nyan nyang ya teukeue nyoe. Di Jawa Teungku makanan macam tu. Keu makanan hana meucéh that Jawa, buaya nyang buya, buya nyang keu saté beurot. Barokon Teungku geutanyoe cukôp ya teukeue buya lam krueng uroe nyoe, buya hana jituho meuplueng tayue ureueng. Kambalé. Mie teumeung keu saté beurot. Meuruwa, meuruwa ipajoh Jawa. Kheun ureueng Aceh nyang gét that nyan keu ubat kulét, nyan ubat gatai, punggong keu. Allah Taala keu geutanyoe ureueng Islam hana geupeugah ubat bak barang hareuem. Itanyoe bak barang nyang lagèe lôn peugah bunoe hana yakin teuh keu ié seumayang jeuet keu ubat, Quran jeuet seumayang, seulaweuet nyan hana yakin teuh. Yakin teuh keu meuruwa limpap nyan. Uroe nyan cit, uroe nyoe ci neueu lom di Jawa, uleue-uleue ipajoh. Asoe uleue peugét-peugét keu bakso pajoh. Darah uleue cok pasoe lam glah jieb. Alasan untuk menambah stamina pria. Punggong keu. Darah-darah uleue jieb. Nyan tapreh ukeue, uroe nyoe tikoh-tikoh keu bakso peugét Jawa. Nyan tapreh ukeue, aneuk miet Teungku nyang ubit-ubit hana tuho bai, tek-tek keu sosis peugét. Pasoe lam kaleng pajoh nyoe. Na Teungku di Cina ka mulai uroe nyoe. Di Cina, aneuk miet Teungku tek-tek keu sop ipeugét. Alasan, soe nyang pajoh sop bayi, sop aneuk miet Teungku untuk sehat, tambah teunaga, keu macam tu. Nyang ukeue ipeugét. Aneuk-aneuk leumpat lonte-lonte di Jawa hana meuho ba aneuk miet teceh, cok ka keu peubloe keu tek-tek peugét keu sosis. Pasoe lam kaleng, puwoe keunoe pajoh, nyoe pula-pula bungkôh, ma mangat that. Teududoe teubiet, haram. Ka nyoe ka troe tu. Hana paléh geutanyoe ngon uroe nyoe, paléh ureueng jinoe ngon jahiliyah. Maka ka leungkap that, ipeurkosa ureueng lam kawan ramé jahiliyah, aci neueu teuk jinoe. Hai. Itanyoe watèe takheun zina, muphom laju, muphom bak tanyoe zina kan, zina lakèe meu'ah keumaluan ngon keumaluan, nyan zina. Padahai meunyoe taeu lam kitab, jaroe meuzina. Jaroe nyoe tabeudôh, jaroe nyoe teuamat-mat inong gob, taramah-ramah aneuk dara gob, teugusu-gusu, nyan zina. Imeukalon-kalon mata, imeumandang-mandang aneuk dara gob, nyan jeuet keu zina mata. Di idong imeucom-com jeuet keu zina idong, di mieng imeupupok-pupok mieng zina mieng, badan keunong ngon badan zina badan. Buka ci neueu teuk uroe nyoe ya Aceh. Ateueh honda bak jalan aneuk dara iwa aneuk agam. Kan bacut-bacut iwa ku nyang model meunoe. Na nyang model meunoe lôn kalon, sap, nyang jaroe meupadé nyoe. Meunyoe taplôh ngon guci Inggréh han taplôh. Payah takoh ngon tinto baru putôh. Man kon zina. Kon zina. Uroe nyoe aneuk inong inoe na model barô lom Teungku, sap model cok ija, sap tôp muka, ju taneuk rhueng aneuk agam. Wa laju, hana peue asai ka tutôp muka. Peureuséh that lagèe ureueng toh ék binéh pasi keunan. Ureueng duek binéh pasi jameun hana WC Teungku. Asai sakét ék jak ju binéh pasi, trok keudéh binéh pasi, hana ureueng, beuet ija krông manyang tôp di muka, punggong deuh-deuh keunan. Sabab malèe bak muka. Maka tutôp muka ka hana deuh sapeue, ureueng nyoe ka meulayeue nyan. Nyang taeu ateueh jalan, ateueh bak jalan, ma, sap, ya, iwa ni, aneuk agam, iwa. Na nyang watèe lewat deungon sampéng, i, heh, i beukhe. Hana malèe mbeu. Nyang bak aroe siblah nungku, nyang HP siblah jaroe. Ha, HP, ha, na pre, ya. Nyan rukon iman nyang ketujoh, HP. Gob nam rukon iman, jih tujoh. Ha, jaroe uneun HP, jaroe wie siblah nungku, ha, siblah jaroe wie cukup bahaya. Lewat kok udah, lewat bahu aneuk agam. Wah, meunan lagi tak panyang beko, ya. Aneuk Aceh. Nyang saboh model rayu geutiek agam, i keudeh, i keudeh, mupalek jaroe, i keudeh lam tangki minyeuk geulok. Han tapeugah sakét até teuh. Nyan sapeue tan malée, ka dipo inong meutreuk paléh nyang agam pih haram jadah. Dipo agam bak peuteun, oh ma lagée keubiri ka biasa. Nampak peuteun. Lagée bui ka baikue lé bieng na. Atau meu bui kawé bieng lam pueng. Di bui teuh kawé bieng lam pueng nyang lam bangka nyan bak neuheun ku. Watée eu bieng itamong lam uruek keudeh, iculok jiku deh lai wet-wet. Meucikap deh baikue meupeutreun deh, nyang keumeunai tarek lé. Nyang keumeunai agam haram jadah nyan. Nyoe hana kurem-rem lé, nyoe hai nai dong rem. Nyoe kon zina nyoe, cin sôk teuka kon zina nyan. Pakon hana soe protes nyan? Pakon hana soe peureumeun? Aceh uroe nyoe duku saban that lagée uteuen hana rimueng, hana singa dalam. Uteuen meunyoe hana rimueng, hana singa, duku binatang beurangkat jeuet keu reman lam uteuen. Jak leumo ipukiek punggong itu, balek-balek, jak kaméng cungke-cungke balek itu, hana reman di dalam. Aceh nyang keu nyan ureueng hana soe peureumeun lé. Aceh neu nyang keu masalah neu aliran sesat. Aku aliran sesat paling-paling tuléh lam koran bacut, "Kami sangat menyesalkan akan yang telah lahir." Nyang keu nyan teuh. Tapi urusan aliran sesat jak aju buet droe. Ipat daerah Aceh Barat keudeh Teungku, hukôm meusipreuk keu aliran sesat ureueng nyoe. Na aliran nyang laén lom daerah jih Teungku. Daerah jih na aliran nyang model ratib hu, hu, hu. Nyang model jak haji keunan meuton daerah Butong kan, Butong. Ha, haji jih inan mantong jih. Ndak meudeh ka hana ijak keudeh u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah bukan ijak, keupeue keunan. Hana. Hana soe peureumeun lé. Ateueh jalan ureueng nyoe, meunyoe keuneuk meuzina ureueng nyoe, nyang bèk meuzina i rumoh. Meunyoe i rumoh meuzina, iteumeung lé aneuk miet muda, iseumanoe bak kulah. Iteumeung lé WH, icok bak kantô WH, bak. Tapi meunyoe bak jalan meuzina laju ureueng nyoe hana soe peureumeun. Lewat lam kawan ramé, paling-paling na aneuk miet muda laén nonton sagai. Ieu lé aneuk muda-muda laén, mantap, ah. Teuingat lam até, pajan ilôn sigoe lagèe nyan. Adak meudeh teuingat lam até, pakiban cara taubah nyan. Hana soe peureumeun nyan. Nyang ateueh jalan nyan mandum jeuet keu reman ureueng nyoe. Ateueh jalan, cit macam jeuet keu reman. Nyang buka dada, sôk di luwa puntông na agam, balap-balap Honda ateueh jalan nyan hana soe peureumeun. Aci neueu lom na saboh model, uroe nyoe ka na Honda model raya nyan ku, nyang model raya, moge kheun. Ka kon muge, muge awak bangkot. Moge, mobil gede ikheun. Jadi Honda raya-raya. Jadi sôk bajèe beutubai, pakai sarong jaroe, pakai helm, ipatu beuna otot, pakai kacamata nyang jak meu-50, meu-30, 20 atau 15. Di jalan, oh, su Honda ubé raya, nyang teujak jih teungoh jalan, nyang arok meunan beugöt. Yue jak nyoe keudeh lam lueng. Bak jalan nyan ata ma jih nyan. Ata yah ipeugöt, ata dui. Ata nyoe keudeh lam lueng boleh jak. Hana son, son ata ma. Hana jak ata ma. Uroe nyoe ka na nyang model barô lom, ya, nyang ka trép nyang kon model barô, Teungku, dum keujadian. Meunyoe kon talôn peugah, malam nyoe jeuet neujak u keudè, u keudè Beureunon, neupreh simalam beungoh, neu-eu nyoe meureumpok eunteuk peue kon, talôn peugah. Na nyang saboh model, model Honda, Honda Vespa brôk nyang na, musen meukleh keurôi, seutang keurôi. Meulat inan kaca kuah cukôp jai, barangkapeue dia cok jumpung di lam blang nyan. Ah, dia Honda. Na nyang lungkai keubeue keu seutang. Na nyang model seutang keudeh u langét. Nyan teuta-eu ureueng ba Honda nyan ngon Honda saban hi. Bah kuto, Honda kuto, ureueng kuto. Nyan teuh malam, ipiôh pat nyang na galon. Meusikon talôn peugah ci neudong bak galon nyan, bak galon di Sigli nyan. Ci neu-eu nyoe talôn peugah, jak dong bak sagoe nyan. Icok ija kuto siôn ileueng julan naleueng nyan, cok HP saboh meu'en HP nyan lam uteuen nyan. Nyan pernah lakèe péng bak ngon lôn nyoe. "Pak, bantulah, Pak, duit untuk isi bensin, hana that jang bak jok péng." Ya. Nyan dub i kuto lagèe nyan, itu hana galak nyan. Nyan awaknyan sapeue ata nyang beuet hana payah, seumayang hana payah. Hana huköm sapeue awaknyan, sabab awaknyan syeuruga ka na lam jaroe droe maséng-maséng. Hana geuyue nyan lam agama, Allah beungèh geuh. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah tari. Allah hana galak geuh keu ureueng kuto, beugleh nyoe. Nabi Muhammad paleng servis ureueng, hana lagèe nyan. Hana meubui hi teuh. Nyang keu dah hana soe tam nyan. Nyan awak luwa mandum geuh. Tapi u Aceh dum. Hana soe peureumeun. Nyang keu neupreh ramé, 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 jah, julap. Nyan hana peue urusan, hana peue buet awaknyan. Hinoe jak keudéh Banda Aceh, Banda Aceh beudôh woe. Na nyang pernah lôn kalon inong-inong lam kawan nyan. Masya Allah. Nyang keu maka lôn peugah jahiliyah ka iwoe lom. Jadi meuzina uroe nyoe ka jeuet meunan. Ahli nyan malam geuh, nyan malam. Na nyang pernah lôn teumeung sampoe poh 4.30, poh 4 malam moto bus sekolah bak jalan. Bus sekolah. Ma moto sikula, peue sikula poh 4 malam, peue sikula tahajud. Di dalam moto nyan mahasiswa ngon mahasiswi, ho jak. Poh 4 malam. Na pernah sigoe lôn woe di Banda Aceh, urusan meuseujid BO, inyoe bi bantuan ureueng nyang keu lôn, yue jak lôn Banda Aceh, nyang ka maté nyang gara nyan, lôn beudôh lôn woe, trok u Matang Geulumpang Dua, di binéh galon Matang nyan na rumoh makan, lôn piôh. Teungoh lôn piôh nyan idong moto, saboh moto agak meumirah bacut lagèe hi seumpati stan, tapi kon seumpati. Idong moto nyan nan. Rupanya moto nyan ku model tutôp mandum, kaca rak keue sagai deuh. Kaca keue lagèe moto cargo, kadang ata kargo nyang saboh nyang gamba kleueng ata Kurnia, nyang ikirém-kirém barang, nyang hana icok ureueng, hana icok sewa, di barang sagai. Kon tutôp mandum moto nyan, kaca keue sagai deuh. Ha, nyang keu lagèe nyan moto nyan, idong keue nyan. Rupanya itreun teuk mahasiswa ngon mahasiswi. Ai mahasiswa lam agam-agam, ôk bayang-bayang. Na laén inong, ipajoh teuk bu inan, isampéng lôn ku, imeupoto-poto jipeugah haba ubé-bé raya, meusapat inong-inong agam. Lôn tanyong bak ureueng nyang meukat bu nyan, nyan pane ureueng mahasiswa mahasiswi dari Jakarta. Ho jak, jak peugah studi banding di Aceh. Studi banding. Ah, mah hayeue that moto lé tu. Geusô lé ureueng po moto, lé ureueng po keudè. Nyan hayeue that moto nyan, Teungku. Nyan di dalam, Teungku, na kama-kama lom lagèe rumoh di dalam, Teungku. Mangat that, Teungku, na teumpat-teumpat éh di dalam. Iga nyan hayeue geupeugah, ilôn teuingat ku, Masya Allah. Dub i luwa lagèe nyoe, i meuwa-wa nyoe pat, i keue geutanyoe, hana ituri geutanyoe. Man lam moto na kama-kama lagèe lam rumoh, Teungku. Peue ta ék mungken awaknyan i Samadiyah di dalam. Ci neuseumiké that. Meudub i luwa nyang i keue tanyoe jeuet dang meuwa-wa meupoto-poto selfie. Mak ék trok dalam ék mungken awaknyan bismillahirrahmanirrahim, astagfirullah. Hana mungken na. Han, artinya ureueng nyoe ka jeuet meuzina taloe jalan. Lam moto. Cukup yo tu ureueng nyoe. Tapreh ukeue beudôh namiet muda-muda, beurangkat Banda Aceh. Nyang trok keunan bak ék, keuneuk ék seulawah nyang keu bak aki seulawah nyang keunan teumpat bak meutekongan. Nyang lôn kalon sabe-sabe inan nyan hinan meusapat inong agam foto, selfie. Nyang inong-inong dong sam, kana HP, selfie. Oh, hanseb ngon aroe Teungku sambong ngon tungkat nèk. Na iba tungkat bucik lom teukreh. Peuduek nyang ngon tungkat nyan dang nyang na. Ha, nyang po inong nyang hana tuwoe peugah na jaroe meunoe dua aneuk. Ha. Alah keuneuk culok keudeh lam idong yo. Ha, meunyoe kadang dua-dua nyang peugah jaroe. Mangat bak taglueng. Keudeh meunyoe u Banda Aceh di Lhoknga, nyang uroe Minggu Lhoknga binéh laôt inan. Inan sapat-sapat manoe inong agam. Meunyoe taék ju keudeh lam gurutée, ideh ateueh gurutée jih, ideh dum lagée nyan. Masya Allah. Malah uroe nyoe ka disediakan fasilitas-fasilitas. Tajak u Takengon. Tajak u Takengon barokon icot panglima nyan. Lalu nyan treun bak sendang-endang bak meuputa. Ikeudeh treun lam lhok nyan, nyan na ôn Teungku, ôn peue ôn lagée ôn iboh nyan. Ha, model meukhôb lagée payong. Watée keuneuk duek inan culok ulée sagai. Nyang ujong gaki sagai prek-prek meunan deuh. Nyoe tanyoe dong meunan deuh taeu ureuëng nyan ujong gaki sagai. Oh, bék deuh ujong gaki, peuék gaki watée. Nyan disediakan fasilitas lagée nyan. Nyan meunan kaya Aceh. Nyan ukeue Teungku meuzina ju, taloe jalan meuzina. Ibu éh ju ileueng meuzina ju ukeue. Ateumeung kalon dah takot lagée nyan. Nyang paléng-paléng droe ureuëng geureuhen. Itu ulama nyan, "Wala taqrabuz zina "Wala taqrabuz zina," jangan hampiri zina. Bèk toe-toe ngon ureueng zina. Droeneuh meunyoe hawa nyoe pat tika keudeh lom. Ijok tika lom. Nyang meunan iboh makna ayat Quran ukeue. Jadi, "Wala taqrabuz zina," bèk toe-toe ngon ureueng zina iboh makna. Makna baru. Macam ka, masya Allah. Nyan keuh than-than ukeue nyang meunyoe lagèe nyan ka ukeue, nyan ka murah lom yue maka peuet ujong. Ha, ka payah teupuwoe lom kira-kira teupo tu. Nyan ikèe kutiji nyan. Tambo yue keudeh elit mah. Ha. Nyan keujeuet maka lôn peugah jahiliyah meuulang, meuulang, meuulang. Tapi kan, nyang lôn keuneuk peugah beu sagai. Nyoe tapeugah tanyoe kon panyang that-that. Rupanya nyoe nyang lôn keuneuk peugah, Abdullah ayah Nabi, nyan keuh lam kawan nyang geupeulahé lé Allah, tapi meusapeue hana roh geupeubuet. Mabök hana, ya Abdullah. Meuzina tan, ceumeucue han, meurampok han, gobnyan peurekosa ureueng, sapeue tan. Karena gobnyan saleh that-that geupeugah lé Allah Taala, maka geukirimlah sidroe ureueng inong nyang salihah. Itulah Siti Aminah. Nyan, rupanya udeb tanyoe nyoe lagèe nyan. Jadi udeb tanyoe nyoe kan. Meunyoe tanyoe gèt, teungku geukirém ureueng gèt u rumoh tanyoe lé Allah. Tanyoe nyoe peureuséh that ureueng keumawe, mi eu na tom neu-eu ureueng keumawe. Aku na neu-eu hai gèt kawé. Lalu peugah meunoe peue-peue nyang meurumpok jeuet keu cuntoh. Nyoe tateubai rumoh. Keunoe neu-eu. Geutanyoe keumawe, teungku takeumawe krup. Eungkot krup lam paya. Lôn tanyong bak droeneuh, na tom neu-eu eungkot krup sikilo raya? Siteungoh kilo? Hana sikat. Eungkot krup ka lhèe neuk aneuk jaroe teuka. Ah, karena jih ubeuet teungku, maka mata kawé ubeuet. Meunyoe ubeuet tapeureulèe ubeuet mata. Meunyoe ubeuet mata, teuntèe ubeuet eumpeuen. Peue taboh keu eumpeuen? Hai krup takawé. Mantong Jakarta tinggai. Meunyoe krup takawé teuntèe glang keumpeuen, bèk taboh dek ka na hai pajoh. Meuglang atau darut atau seurabè, ubeuet eumpeuen, ubeuet ya, ubeuet ikab. Meunyoe meunan ubeuet pangkai, ubeuet laba. Beutingat. Sidroe ureueng keuneuk kawé bacé ubit sapai aneuk miet, karena bacé rayeuk, tapeurayeuk mata, bèk mata krup. Peurayeuk mata dan tapeurayeuk eumpeuen. Meunyoe bacé takawé, peue ta keu eumpeuen? Cangguk. Meunyoe bacé hana rayeuk, cangguk bèk rayeuk that. Ka keuh cangguk sekitar tamat-tamat SMP lah. Oh, taneuk kawé bacé bubé boh beutéh, ka keuh dothon cangguk. Berarti cangguk purèe tagantung. Han. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.